Já, komið þið sæl og verið velkomin í þessa útsendingu af leik Breiðabliks og Víkings í þriðja flokki karla. Ég er hérna með Róberti Laufdal en sjálfur heiti ég Nói Pétur Á Gunnarsson og við ætlum að byrja á því að fara við byrjunarliðin, svona snögglega áður en leikurinn byrjar. Á milli stangana hjá Breiðablik verður Hilmar Þór Kærningsteð, hægra megin í vörninni verður Jón Þór Atli Ingólfsson, í hjartavarnarina verða Ásgeir Helgi Orrason og Lúkas Magni Magnússon og vinstra megin verður Húni Ingólfsson. Húni Ingólfur Björnsson. Húni Ingólfur Björnsson fyrir geðu. Djúpur á miðju verður Rúrik Gunnarsson. Á miðjunni sjálfri verða Kristófer Máni Pálsson og Benjamin Breki Andrésson. Takk fyrir það. Hægra megin á kantinum verður Ágúst Orri Þorsteinsson, frammi verður Ásgeir Galdur Guðmundsson og vinstra megin verður Dagur Fjallsteinn. Nú hjá Víking verður hann Jens Sigurðarsson í markinu, svo verða þeir Ketill Guðlaug Árnason og Gunnar Bóðarsson Árnason, í hjartavarnarina hægra megin verður Jón Gunnar Magnússon og vinstra megin verður Haraldur Sturluson. Djúpur á miðju verður Óðinn Rík Þorláksson, á miðju sjálfri verða Baldur Páll Sævarsson og Jónas Gunnarsson. Framanlega á miðjunni verður hann Stígur Finnur Þórðarsson og frammi verða Hundarinn Lárusson og Jóhann Hanfór Tjörn. Nú fer leikurinn að hefjast. Róbert, hvað viltu segja? Ágúst komin í að hálfkvæmstu. Þetta var mjög skemmtilegt. Sterk tackling á Lúkas til að byrja leikinn. Statement. Það er gott að byrja leikinn. Sá til að gera Real Madrid og þetta leikurinn hafa ekki farið Liverpool í hag, þá setja þeir ákveðna lífi. Flottur bolti á Kristó yfir. Ágúst er bestur í þessari stöðu 1-1. Róbert, þarna sáum við þrívíkingaspili á Breiðablik. Það er eitthvað sem við munum sjá mikið í leiknum, þótt að við klikkað þarna, eða ekki? Já, einna sérstaka fótbolti, upp niður upp og reyna að finna kantminn upp í horn. Hratt spil. Hratt spil. Það lítið þannig út að Víkingar sé að spila með tígulmiðju, samkvæmt þjálfunarliðsins allavega. Já, þeir hafa sett það upp þannig. Upplýsingar sem við fáum frá þeim eru. Með Óðinn djúpan, Baldur Jónas fyrir framann og Stíg í hólunni. Róbert, þetta eru nú tvö liðir sem að í meistaraflokki spila svona virkilega spennandi fótbolta. Erum við að fara að sjá það sama hér í dag og meistaraflokki? Ég vona það allavega, fyrir okkur og áhorfendur. Já. Þetta verða ákveðin skemmt. Já. Sjáum hvort að Víkingar leggja mikla áherslu á að skora á hornum. Það er mörg lið sem leggja mikla áherslu á það. Við sáum A2 tapa móti Selfoss 3-0, öll mörk úr hornum. Ja. Það eru sum lið sem að bera miklu meiri virðingu fyrir föstum leikatriðum heldur en önnur. Já. Og þá sérstaklega hornspil. Frábærlega gert hjá Degi. Óöfni. Sterk tackling á Baldri. Nói, þú getur samt með meira Baldur, þið voru saman í IR. Jú, við spilum síðasta sumar saman. Hann er virkilega góð leikmaður, getur bæðis spila vinstri bakvörð og miðju. Honum finnst virkilega gaman að taka menn á og ég held að við munum alveg sjá það nokkur fyrir leiknum. Hann getur líka redda sér vel varnarlega. Já, ég get staðfest að hann er góður sóknarlega. Við kepptum mót honum á Reykjavík. Hann skoraði annað mark þeirra með frábæran skalla.
Já, það lítur allt út fyrir það að Víkingar séu bara að spila með tíul. Já, það er eitthvað sem við sjáum mjög sjaldan á þessu leveli. Það er oftast 4-3-3. Eða 4-4-2 hjá sumum af meira svona gamla skóla liðum. En Björn Bjartmars, hann er að vinna með eitthvað nýtt. Og ég meina, þú veist, ef að tímliðið er gerð vel, þá getur þú stjórnarleik á miðjunni og þar vinnast oft margir bardagar. Já. Það lítur ekki út fyrir að dómarinn ætla að leyfa mikið sem leik. Flæðið er búið að vera lítið, flauta mikið. Já, hann sitja á línu snæfi í leiknum og við viljum sjá hvort að það muni kvikna í mönnum út af því að vera að fá dæmt á sig fyrir lítið. Já, við þekkjum það allir að það fer ekki vel í blikana þegar dómarinn eru gegn þeim. Nei, það getur oft skemmt leikið fyrir það. Smá mótliti. Virkilega góða bolti þarna yfir. Þarna er þessi stað sem Ágúst er bestur í. Ég vil sjá Ben og hlaða að. Flottu bolti á Lukasi á milli línuna. Já, virkilega. Við sjáum það líka að Víkingur er svolítið að leyfa Blikum að spila milli varnamanna. Þeir eru ekki mikið að stíga upp að þeim. Og við sjáum líka Ágústi mikið að leita inn á miðju. Já, ég held að það hafi verið partur af uppleiki liðsins fyrir leik að láta kantmennina koma aðeins inn á miðjuna. Það hefur verið tekið fyrir á æfingu líka. Ekki nógu góðu bolti þarna við Hilmari, en þetta er bara hreins út af hjá Víkingum og Blikar halda boltanum. Eins og var saga leiksins hingað til. Já, við fáum því miður ekki tölfræðina, en ég ætla að giska á það að Breiðablik hafi verið mun meira með boltan, eins og er. Kæruleysi á Víkingum að vera ekki tilbúin strax. Já, þeir höfðu nægan tíma til að koma sér fyrir, en hér hafa þeir boltan, hér geta þeir sótt. Það rennur fljótt út í sandinn. Blikar eru konið margirinn á tegi. Og Ágúst. Já, og það er fyllt eftir.
Frábærlega gert hjá Blíkum. Virkilega vel gert hjá Ágústi sérstaklega, hann má hrósa honum vel fyrir þetta. Ben og réttum maður á réttum stað. Hárrétt. Og við sjáum það að Blikar taka fórustuna fljótt sem að fer bara algjörlega með gangi leiksins. En bæði Benóni og Ágúst hafa verið fastamenn í landsliðsæfingahópum og Ágúst Orri Þorsteinsson á meiri segja 3 leiki fyrir hönd U15 landsliðsins. Í Póllandi 2019. Já, það eru bara einu leikirnir sem að einhver inn á vellinum hefur getað að spila vegna ákveðins heimsfaraldurs. Það hafa ekki verið meira en þessi 3 leikir. Ekki nógu góð bolti þarna hjá Blikunum. Og Jónsson ekki að halda honum inn á. Ekki nógu góð sending þarna upp á miðjuna. Líka ná honum fljótlega aftur. Flott baráttu á Kristó. Við erum búin að sjá það svolítið, Róbert, að þegar að víkingsmenn fá boltan þá eru þeir ekki að spila nógu mikið og þeir hafa stundum verið að missa boltan bara á sendingu til hliðar eða aftur á bak. Í sendingu sem eiga verið frekar einfaldar. Það er dæmt brot. Þetta er þessi lína sem við vorum að tala um. Já. Margir dómar hafa ekki dæmt á þetta. En það er betra að hafa dómgæsluna konsistent heldur en að hún sé að breytast í gegnum allan leikinn. Og með það sem hefur verið dæmt á þá er þetta kannski ekkert ósanngjarnt. Frábær bolti á Rúrik. Markmaður étur hennan upp. Gaman að segja frá því að pabbi Rúrik spilaði sjálfur með Víking á sínum tíma. Gunnar Einarsson, þjálfari Víkings Ólafsvíkur. Já. Spilaði hins með Víking Reykjavík. Já. Reiknar samt með því hann haldi með Blikum í þessum leik. Já, mér finnst það ekki ólíklegt. Víkingsmenn komin langt fram. Blikan á boltanum fljótt aftur. Við sjáum fína bolta inn fyrir. Ágúst komin upp hægra megin. Ágúst tekur hann á. Kemur hann fyrir. Engin mættur. Boltin er þá inn í teignum. Það er skot. Það er varið. Flott skot á Degi sem er náttúrulega frábær skotmaður. Já, hann er það. Og þarna sáum við einmitt það sem við vorum að ræða hérna áðan að Ágúst bara nánast labbaði í gegnum einn leikmann hérna hjá vinstra megin hjá Víkingum. Ég er tilbúinn að staðfesta það að Ágúst er bestur á landinu í þessari stöðu, 1-1. Já, í okkar árgangi, ég held að í 2005. Ekkert ósanngjarnt að segja það. Hér sáum við næstu mark úr förstu leikadri á Breiðablik. Það hefði verið fyrst skipti í ansi langa tíma. Já. En nú fá Víkingar tækifæri til þess að spila upp alla leið frá markmanni. Við sjáum til hvað þeir gera með þá stöðu. Og það er eitt langur. Hér sjáum við. Já, hér er komin fín staða. Maður vinstra megin. Boltanum spila niður fyrir. Baldur finnur Stíg sem reynir að taka Rúrik á en það gengur ekki. Víkingsmenn halda boltanum. Og kemur skot beinustu leið leikmann. Þetta verður ekki verið þægilegt. En Blikan á boltanum aftur. En ekki lengi. En ef að foreldrar eru frekar með stilt á þennan leik í stæðin fyrir
Newcastle West Ham, þá var Jesse Lingard að jafna úr víti. Já, manni færi. 2-2, manni færi. Ekki góða fréttir fyrir menn þeirra liða sem að leita sér af Champions League sæti. En fyrir West Ham stuðningsmenn landsins, þá ætti þetta að vera mikla gleði fréttir. Tómas Steindós og Dagný Brynjars. Já, og kannski svona 2 aðra. Sjáum við fína sendingu hjá Jens. Valdur farin inn á miðjunni. Kemur hann niður að hafsend. Þetta í fyrsta sinn sem við sjáum Víking í alvörunni reyna að byggja upp spil. En það endar oftast með einum löngum fram. Það kemur svolítið óvart. Já, físíkinnars Arnar Gunnlaugs ekki að skila sér niður í þriðjuflokkana. Nei, sem er sérstætt því að oftast er það þannig að það er reynt að láta alla flokkar spila eins til þess að undirbúa leikmenn fyrir það að koma upp í meistaraflokk. Já. Það er áhugavert að sjá svona mikið mun á uppstillingu Arnars Gunnlaugssonar. Og það lúkkar þannig bara Arnar Gunnlaugs sem er eiliða samning hjá Víking. Já, Framlíkir og framlíkir sem eru bara gleði tíðindi fyrir Víkinga. Já, hann er góður þjálfari og skilaði þeim titli. Já, eitthvað sem við Blika stuðningsmenn getum ekki sagt það sama hinga til. Nei. Nú fá Blikar tækifæri til að sækja. Ágúst Leifs hægra megin. Gefum boltinn inn fyrir. Hann gerir það. Frábær bolti en fínn bolti en aðeins svo framalega. Ég sé það svolítið í þessum leik að uppspil Breiðabliksmanna uppspil Breiðabliksmanna hefur á mestu leyti verið hægra megin en ekki vinstra megin. Það hefur lítið verið að nýta vinstri kantinn og þetta hefur að miklu leyti flest færi komið í gegnum Ágúst. Já, nákvæmlega. Það vantar 2 leikmenn í lið Blika í dag. Tuma Fannar og Bjarka Viðar. Ég veit að það eru líka alveg þó nokkur töp í Víkingsliðinu. Það er Lúkas Egill Elfusson. Ég veit að hann er... Það er líka Kristjánar Sigurðsson og svo er Elías Muni Eyvindsson og Guðni Dagur Garðarsson. Þessir leikmenn eru allir með 3 eða fleiri leiki á Faxaflóamótinu en eru ekki hér í dag samkvæmt mínum upplýsingum. Nú kemur aukaspennið af Víkingsmönnum. Þeir hafa ekki verið að gera mikið með fast leikatriði hingað til en við gætum séð að breytast núna. Já, ég sé það ef að líklegasti möguleiki Víkinga til að skora er úr föstum leikatriðum. Leikurinn að þróast þannig. Blikar gjörsamlega eiga leikinn. Já, það er búið að vera svolítið þannig fyrsta korteri að þessum leik. Það getur allt gerst. Þetta er fljótt að breytast í þessum blessaða bolta. Jú, svo það er mikið rétt. Og ef eitthvað þá hafa Víkingsmenn frekar verið að koma sér meira og meira inn í leikinn heldur en Breiðablik að dominera meira. Þótt að Víkingur hafi ennþá ekki átt almennilegt færi, þá hafa þeir verið að fá að spila aðeins meira. Og við sjáum til hvernig þetta þróast alltaf. En það er gott að geta nýtt meiddu leikmennin eitthvað. Við sjáum Bjarka og Tuma Fannar á línunni. Já, það er gaman að því í appelsíngulu vestunum, gömlu góðu. En fyrir þá sem hafa áhuga á því, þá var Newcastle að koma sér aftur yfir gegn West Ham. Joseph Willock var að skora til að koma þeim yfir, sem eru góða fréttir fyrir púlara eins og mig og Róbert Laufdal. En ekki jafn góðar fréttir fyrir Tómas Steindós og Dagný Brynjars og hina 2 West Ham stuðningsmenn landsins. Þau úrslit þýða ef að Liverpool vinna sinn leik komast þeir yfir West Ham á markatölu. Já.
þrátt fyrir stórkostlegt tímabil West Ham og hryllilegt tímabil Liverpool. Já, en það sýnir líka bara ákveðin skipti sem í deildinni. Það eru bara sömu lið sem að verða að komast í Evrópu eða meistaradeild og önnur sem að þurfa bara að halda sér uppi. Það spurning hvort að Víkingsmenn fara aðeins að breyta upplegginu sinni af því að þessir lönguboltar þeir hafa bara held ég aldrei gengið upp. Nei. Kristó með áhugaverðan bolta. Já, sérstaklega á mann sem að eins og hann sagði sjálfur við mig áðan er 5 cm frá því að vera löglega dvergur. Ég veit ekki hvort það sé satt hjá honum en þetta er allan hann sagði mér. Palli Einars er kominn inn á völlinn. Já, þetta er virkilega áhugavert. Það eru engin myndar á mannum eins og er. Slögsending hann á Rúrik. Einhver misskilningur, hann vildi fá húna í hlaupið. Hér kemur hraði bolti. 2 menn inn á teig. Bolti kemur fyrir. Og það var af Jens boltinn. Nei, hann fer út af. Vel var ég á Jens. Já, mikið var varsla hana á mikið tímapunkti. En virkilega flott sókn. Og það var Dagur eða ekki sem að tók hlaupið hann inn fyrir. Jú. Virkilega vel gert. Jens er fæddur árið 2006. Já, það er gaman að því og við sjáum það bara að Víkingsmenn þótt að reyndar þeir séu líka að missa fleiri leikmenn þá eru þeir með mun fleiri af 2006 og 2007 strákum heldur en Breiðablik. Breiðablik er aðeins að nýta sér einn, það er hann Ásgeir Galdur en Víkingur er með þó nokkuð fleiri og er meira sem með 2 stráka fædda 2007 í hóp. Það er hotspinna. Fáum við loksins að sjá mark á föstu leikadriði. Eftir heilt tímabil á Faxanum held ég að vera ekki komið 1 mark í öllum liðum frá Breiðablik og Horni. Nei. Við gjörsamlega hötum á skóraðin. Já, svo mikið er víst. En við enskum eins og að fá mörk á okkur. Já. Bolti kemur inn fyrir. Hátt stakk þarna hjá Benó. Hann er virkilega góður skallamæður. Og er kannski hættulegast að vott Breiðabliksinn í teignum í föstum leikadriðum. Þetta var áhugaverður bolti. Þeir eru á leiðinni í Skyndirsson, hann bomba bara eitthvert. Já. Líka voru einingis með Jón þó tilbaka. Já, og það er svona mér finnst þetta einhvern veginn vera svona frekar lýsandi fyrir bara öllum lönguboltum sem hafa komið. Það hefur einhvern veginn verið lítil pæling á baka það. Já, Víkingum. Boltinn fyrir sem fer ekkert. Flotti bolti á Rúrik sem sendir húnar hlaupandi. Hún spila niður. Það verður áhugavert að sjá í hálfleik hvort að Víkingar breyti uppleiki sínu. Þeir eru með erðan tígul en Blikar fara bara upp kantinn og eru því 2 og 1 þar. Já, það er náttúrulega svona veikilhekkurinn við það að spila tígum við.
Það lítið þannig út að Paleina sem í kennslu fyrir Hákon Servis og Gulla á hliðalínni. Hann er með bara lappinn á völlinn allan leikinn að sýna þeim eitthvað. Já, það hlýtur að vera mikilvægt. Páll Einars talar ekki nema ef það er mikilvægt. Það er maður sem talar enga vitleysu. Nei. Ég sé að Blika aftur sækja upp kantinn, eins og það hafa gert oft áður. Jón Þór hefði þarna mátt kalla Ágúst fyrr, biðja boltann. Sjáum við Galdur, spilur út á Jón Þór. Blika spila yfir. Bolti kemur inn fyrir. Benum mættur í skallan. Þessi fer langt fram hjá. Pressa upp á Hilmari frá Víkingsmönnum. Nú fær Víkingur tækifæri til að sækja. Honum með boltan inn í teig. Spila yfir. Ekkert verður þessu færi. Kristóf vinna enn á bolta vel. Þá geta Blika sótt. Þeir sækja Ágúst heppinn. Sóknum hættir áfram. Og þar með stoppa. Nú fá Blikar aukaspyrnu á hættulegum stað. Dagur kemur með hann inn fyrir. Það er Víkingsmaður sem er endan að þessu. Þá sækja þeir hratt. Flott hreyfing þarna. Þeir eru komnir í gegn. Þetta hlýtur að vera brot. Það er aukaspyrna. Stórhættuleg stað. Mikið aukaspyrna. Þetta gæti alveg eins verið gult bara. Sleppum við þetta skipti. Þetta er þetta bræðingarleikur. Kannski minni pressa að vera að gefa gult. Við sáum það Bjarki Viðar á línunni, hann dæmdi rangstöðu en dómarinn ákvað að hunsa það. Hann var á öðru máli. Já. Nú býður Víkingum með 4 aftast. Fínt skot en beint í lúkurnar á Hilmari. Þægilegur æfingabolti fyrir hann.
Sjáum við langa bolta. Lukas upp á Galdur. Galdur heldur hann, missir hann þarna. Missir hann enn og aftur. Nú getur Víkingur sótt. Og brýti klaufalega. Já, það er hárrétt. Þetta var klaufalegt brot. 2 menn fyrir aftan hann. Og Bristol City voru að jafna 87. bútið Sheffield Wednesday. Það er mjög leiðilegt fyrir okkur Sheffield Wednesday menn. Loksins þegar við hefum getað fengið sigur og þetta er ekki fyrsta skiptið á tímabilinu sem við lendum í þessu að vera að fá jöfnun og marka okkur á innan við. Hver er þetta sem er að taka þetta? Jónas. Já, þetta er hann Jónas Guðmarsson sem stendur fyrir aftan boltan. Beinustu leiði veginn. Blikar reyna að sækja hratt, missa boltan aðeins og langt frá sér, ekki nóg góð sending. Þessi bolti enda sínu Hilmar. Ágúst missir boltan. Getur Haraldur komið á honum inn á miðuna. Sjáum við Baldur, vel gert hjá Baldri. Já, Stíg. Nú fyrirgeðu. Sýndist þetta á númer 9. Ég er að fá mig gleru. Og það var það staðfest að Newcastle taka hamrana. Stór sigur fyrir Newcastle-menn. Það er eiginlega örugt, myndi ég segja, að þeir ná alls sér uppi. Flottur bolti á Víkingum. Nær samt ekki að valda neinum almennum usla. Nei. Já, vel stíði fyrir hana hjá Baldri. Sem að taka boltan af Ágúst. Kristum með boltana, missir hann í gegn klofið á sér. Dettur hana við. Hér sjáum við þessa línu sem að dómarinn er búinn að leggja. Ég persónulega hef ekki dæmt á þetta ef ég væri á flautinni. En miðað við, eins og ég sagði á hann, miðað við aðra dóma í leiknum, þá er þetta kannski bara alveg sanngjarnt að dæma á þetta. En ég held að ég og flesti getur sammála því að það er bara best að hafa línuna sem minnsta. Leyfa leiknum að fljóta sem mest. Já, ég ætla ekki að orða sammála því. Nú kemur boltinn fyrir. Frábærlega gert hjá Degi. Ágúst nær að bjarga þessu. Víkingsmaður kemst fyrir þarna. Þá getur Baldur komin og hratt upp. Ágúst steltir hann uppi. Það kemur boltið inn fyrir. Það er Huldar sem er á endanum á honum. Huldar kemur hann niður. Það er Benni sem að vinna þennan bolta. Huldar kom til Víkings frá IR fyrir tímabil 2020. Já, ég held að það sé rétt. Ætli það hafi ekki verið haustið, bara eftir tímabili 2019. Eftir svo 350 mörk í 15 leikjum með IR á Íslandsmótinu. Já, og hann er virkilega góður leikmaður. Það er ástæðan því okkur að skora það svona gríðarlega mörg mörk. Ég man að A2-lið Blika tapaði samanlagt, við minnum að það var 17-1 í 2 leikjum út IR. Já, sem er ekki góð tölfræði. Nei, Huldar með 12 mörk. Já. Já, ég var einmitt á línunni í einum af þessum leikjum og ég held að hann hafi verið með 4 eða 5 í þeim leik. En hann ákvað að fara með krafta sína yfir í Fossvogin. Já, eins og Baldur líka gerði ári síðar. Það var að vísu ekki af sömu ástæðu. Er það ekki pabbi Huldar sem er í stjórn Víkings? Jú, ég held að það passi. Ég held að það fari með rétt mál þar. Hérna á Blikaboltanum eftir nokkra veru Víkings á þeirra helmingi. Frábærlega gert hjá Galdri, kemur honum Ágúst. Ágúst komin í góða stöðu, tekur skotið. Ekkert allt og erfitt fyrir Jens og það fer aftur fyrir. Verið denga sig vel. Já, það má ekki taka af hann.
enn heldur Alfred Finnbogason áfram á bekknum hjá Augsburg sem að kemja út til Arminia Bielefeld í Bundesligunum í dag. Það er hérna Lukas sem hoppar hæst en hann kemur honum ekki á marki. Sjáum við Víking, þeir hafa enn ekki náð að skapa alveg færi út frá markmanni. Það er spurning hvað þjálfari Víkings segir við þá í hálfleik. Sjáum við Blika búið til ennar færi. Þetta er rangstað. Ára Jón Þór upp hægra megin. Hann spilar aftur niður. Hún missir boltan, þá geta Víkingur sótt. Þeir koma sér hratt upp, náður að halda boltanum. Það gera þeir. Líka vinnan aftur. Frábærlega gert í Ágústi. Virkilega gert. Þá getur Jón Þór enn og aftur komið upp hægra megin. Spilar á Galdur. Galdur niður á Kristó. Rúrik. Það fara hann yfir. Og það er slæmur bolti. Já. Og það flautar dómarinn til hálfleiks. Já, Róbert, við hefum ekki séð mikið gerast í þessum leik eftir að Breiðablik skoraði sitt fyrsta mark. Þeir voru alveg virkilega dóminerandi fyrsta korterið, en eftir það hefur svona, þótt að þeir hafi að vísu verið betri og átt fleiri færi, það hefur bara voða lítið svona Já, algjörlega. athyglisvert gerst. Þótt engu að síður að Víkingar hafa ekki átt nein færi fyrir utan þessar 2 aukaspinnur sem var ekkert úr. Já. En verður áhugavert að sjá hvort þeir breyti uppleggi. Við erum ekki
Já, komið sæl aftur, kæru áhorfendur. Við erum mættir hérna að horfa á leik Víkings og Breiðabliks í þriðja flokki karla. Staðan okkur núna er 1-0 Breiðablik í vil þegar að hálfleikur hefst. Ég er hér með Róberti Laufdal en sjálfur heiti ég Nói. Og við ætlum að fylgja ykkur í gegnum restina af þessum leik. Hér heldur áfram þessi sama línu og var í fyrri hálfleik, Róbert, að dómarinn, hann flautar við hvert tilefni. Já, hann elskar þessa flautu sína. Ekki finnst hann bara þægilegt að hafa hana upp í muninu. Það er líka gaman að flauta. Fáum við fæslunni yfir. Það er Hálfdán stuttum. Kannski hefur það breyst í upplegginu. Þjálfarinn hefur rætt við þá að stytta sendingarnar. Þessar löngu sendingar sem þeir voru að taka í fyrri hálfleik voru bara ekkert að virka. Enga breytingar á liðum í hálfleik. Nei, en það er hljóta að fara að koma. Það eru þó nokkur leikmenn á báðum bekkjum. Þeir eru líklega stærstir í það að fá á spilatímann. Arnar Smári, Henrik Hermanns, Kormákur Pétur og Mikael Logi á bekkja á Blikum og Reynir, Haraldur, Þorri og Guðni. Heyrðu, þá koma að Blika sér. Já, það er svoleiðis. Hver var það sem skoraði? Ég bara reynilega sá það ekki, við vorum bara að skoða bekkinn en það þetta gerðist. Komum svolítið upp á þurru. Það var bolti fyrir. Og Beno skorar. Það er þá annan mark hans í þessum leik. Já. Hann var það sem við kallum guðsgjöf frá Gróttu. Jú, hann og Hilmar Þór Kjarnesteð sem er markmaður Breiðabliks komu báðir. Við erum í stórri skuld við Gróttu, tókum þjálfara þeirra og 2 efnilegustu leikmennina. Við gáðum þeim samt alveg virkilega mikið kom tilbaka. Gústa Gylfa. Já. Og frábæran lánsmann líka. Karl Hlöðleif, Já. sem reyndi sitt allra besta að halda þeim uppi. Já, þegar að fáir aðrir í liðinu gerðu þið saman. En það gleður mig að tilkynna að Patrik Sigurður Gunnarsson hélt hreinu í dag fyrir Silkeborg á móti HB Køge. Já, það er virkilega skemmtilegt. Skemmtilegt lið HB Køge. Daniel Agger í brúnni. Nei, er Daniel Agger þá að spila fótbolta? Nei, hann er að þjálfa. Nó. Mikkel Kvist fyrir varnarmaður Káa og Eddie Gómez fyrir varnarmaður FH í vörninni og Lasse Petri á miðjunni. Vá, það er hárrétt hjá þér, þetta er stórkenntilegt lið. Fátt ára klikkar átt með Daniel Agger með í lið. Já, við töpuð 3-0, hann er að klikka greinilega margt. En stemningin er góð. Ég trúi ekki öðru. Ég held það hafi samt sungið og trallað í klefanum bara því að Daniel Agger er á staðnum. Nú sjáum við Víking sækja. Þeir eru farnir að spila aðeins meira af stuttum sendingum og minna af þessum löngubolti sem voru ekkert að ganga upp. Áhugaverð sending á Baldri. Já, það var eitthvað sem klikkaði þarna í talinu og Blika að fá boltana. Blika ná ekki alveg að komast í þetta og þetta endar hjá hann og Jens í markinu. Hér sjáum við það enn og aftur að Jón Þór tekur hlaupið upp kantinn. Hann hefur mikið verið að gera þessum leik. Og það hefur bara gengið virkilega vel að vera að mynda þessi yfirtölu, sérstaklega það sem að Víkingur hefur verið að spila með þessa tígul miðju með honum Ágústi. Já, og ég hef lengi haldið fram að Jón Þór er bestur að krossa þessum flokk. Já. Ég sem striker, mér finnst best að fá bolta fyrir frá Jón Þóri.
Já, En Ágúst út í tein og Beno og þar Hér kemur enn þrennan. annað mark. Það er þrennan. Vá! Guðskefin frá Gróttu heldur áfram að gefa. 5 mínútur búnar af síðari hálfleik og Benny Breki Andriðsson er komið með 3 mörk, takk fyrir. Það var ekkert að þessu, en það er komið mikil brekka fyrir Víking restina af leiknum. Það er svart yfir Fossvoginum í dag. Já. Það eru margir þar sem að gráta núna. Vonandi að hlusta þessu útsendingu í leiðinni. Víkingar reyna uppspil. Beno vinnur boltan, finnur Ágúst, tekur sinn mann á og finnur Beno aftur út í tegin. Þarf alls ekki að vera flókið. Nei, og þú veist, þótt að þetta sé kannski ekkert. Að miklu leyti þá voru margir hlutur ólíkir þarna, en þá gerðist samt að sama að Ágúst tekur mann á og Beno mættir inn í teg. Eins og Beno er virkilega góður í. Já. En nú koma Víkingar virkilega græðið tilbaka og eru tilbúnir í það en að skora eitt mark. Ágúst gerir þetta frábál og vinnur aukarsminni. Já. Ekki það að það þurfi mikið til svona með hvernig dómgæslan þetta hefur verið í þetta. Það er þetta frekar þægilegt að fá eina eða 2 aukaspyrnur svona öðru hvoru. En spjöldin hafa þó verið í vasan. Jú, en dæfingarleikur. En dæfingarleikur. Ég vil setja svolítið spurningamerki á það, Róbert, að það eru einhvern veginn alveg rosalega fáir víkingsmenn sem eru komnir fram í hvert og eitt skipti. Mér finnst vera svolítið bil á milli mannsinn sem er í hólunni, hann stígur og framherjarna tveggja. Það er oft þá bara einhver annar miðjumaður sem kemur upp með þeim, ber boltan þannig upp. Já. Frábær pressi á Ágústi sem vinnur hotspinnu. Ég myndi ekki setja mikið pening á að við skorum úr henni, en Þú veist ekki að fara, það er ekkert hár XG stuðull á þessu skoti sem að gæti eða ekki komið á mark. Bolti kemur lár, það verður ekkert úr þessu. Víkingsmenn neglunum bara beint út af, sem er samt svolítið áhugavert af því að það var nóg pláss þarna vinstra megin fyrir það. Og Blikar gera skiptingu. Henrik kemur inn fyrir Húna í vinstri bakverðinn og Mikael Logi kemur inn fyrir Dag á hægri kant. Já, það er kannski svona byrja að skilja það að einhverju leyti, þar sem að þessi tveir hafa verið svona verri vopn framalega heldur en Jón Þór Ágúst í þessum leik. Já. Er þetta ekki annars Mikael eða? Eins og ég segi, mér vantar held ég bara nauðsynlega gleru til að sjá þér allan völlinn, þannig að ég get lítið sagt. Ok, mér enn annan hotspinnan. Nú fara þær hærra. Það er Víkingsmaður sem skallar hennar bolta frá, en Blikar fá tækifæri til að koma honum aftur inn á tegin. Nei, það er Kormákur sem kom inn á. Nú, já. Mikael situr sem fastast á bekknum. Það er leiðilegt fyrir hann. En Kormákur, hann er sonur góðsagnar í leiknum, Ágúst Guðmundsson. Jú. Títt kallaður Gústi Kukk. Maður sem kann sig á grillinu. Já. Fyrir þá svo er að forvitnast meistaraflokksfél Ágústs, þá 47 leikir í meistaraflokki með Val, Dalvík, IR, síðan eftir Val. Já. Ég er ekkert viss það að vera margir sem hafa verið að forvitnast það, en takk samt kærlega fyrir þessa skemmtilegu upplýsingu. Sjáum við Blika enn og aftur. Frábær bolti, rangur. Já, ég held að það sé bara hárrétt hjá línuverðinum að flagga á þetta. Tumi Fannar traustur á línunni. Já. Tumi Fannar er sjálfsög einn af leikmönnum Breiðabliks sem að bæði fór til Póllands og hefur verið í 5 æfingahópum landsliðsins, bæði hjá U15 og U16 ára landsliðinu. Hann vakti mörg spurningumerki þegar hann Beno okkar var ekki valinn út. Já, enda ég held að það séu margir sem telja það að hann sé bara með betri markaskorarum
bara árgangsins. Já, Kristó gerir þetta mjög vel. Missir boltan þarna. Fín varnarvinna. Ég myndi segja það svona að sterkasti hluti Víkings þrátt fyrir það hafi fengið svona fengið 3 mörk á sig í þessum leik. Það hafi verið hafsendarnir 2. Það hefur svolítið verið bakverðinir sem hafi verið að lenda í vesinni en þeir Ketill og Gunnar hafa verið að standa sig vel í hjarta varnarna. Það Víkingur aukaspyrnu frekar langt á tegnum en það ennþá hægt að koma með góða inn í sendingu. Enn og aftur má nefna það að Víkingur býður með óvenju marga tilbaka eða býður með 3 á aðeins 1 Breiðabliksleikmann. Þetta var áhugaverð útfærsla. Fín hugmynd. Já, en framkvæmdin ekki nóg. Framkvæmdin var. Hér sjáum við Jens gera virkilega vel til þess að stoppa. Jens hefur búinn að vera flottur í þessum leik. Já, þessi 3 mörk hafa ekki verið honum að kenna. Nei, og það má gefa honum það að með hjarta varnarna hefur hann verið að standa sig líka virkilega vel. Það hafa verið aðrir hlutar í Víkingsliðsins sem hafa verið að klikka. Ég vil hrósa honum Jens innilega. Og þá koma hinni 2 leikmenn Blika inn á. Arnar Smári og Mikael Logi. Já. Ertu með einhverju upplýsingar þeirra feður? Hafa þeir verið að gera þeir góða hluti á sínu meistaraflokksferli? Ég get alltaf staðfest það að þeir eru báðir miklu meistarar. Já, svo mikið víst. Þeir eru miklu meistarar. En systir Arnars Smára hefur nú átt fínasta meistaraflokksferil og spila bæði með Breiðablik og IBVF ásamt mögulega fleiri liðum. Ég er ekki alveg með á hreinu. Hún er í FH í dag. Hún er í FH í dag, já. Það er að sjálfsögðu rétt. Það er hún Ester Rós. Þá gera Víkingur líka skiptingu. Ég er ekki alveg viss hvaða leikmaður þetta er. Ég hef ekki séð aftan á hann. Mér sýnist það að vera hann Reynir sem er komin hérna inn á fyrir Víking. Ekki ef ég tekið eftir öðrum skiptingum þeim megin á hliðarlínunni. En fyrst og baðst það þá Arnar Arnarsson, faðir Arnars Smára, spilaði 80 leiki í meistaraflokki, skoraði 11 mörk, byrjaði ferilinn á KR, fór síðan til Víkings, Reykjavíkur. Það er eitthvað svona Víkingsþema hjá þessum feðrum Blikastrákana. Spilaði þar heillengi í einhver 5 ár. Hér sjáum við Víking. Nú kemur fín sókn, það kemur skot á mark. Það er ekki alveg nógu gott. En ég myndi samt segja að þetta hafi verið með betri færum Víkings í þessum leik. Já, fyrir utan aukaspyrnur. Já. Svona ef við metum XG-stuðulinn, þótt við höfum hann ekki. Nú er Víkingur farin í aðeins meira hápressu, heldur en það hafi verið restan af leiknum. Og það er strax kominn maður í hann Lúkas sem hann fær boltan hann. Baldur fær boltan, missir hann fljótt. Já, dómarinn flautar á þetta. Mér finnst það áhugaverður dómur. Þótt hann hafi lagt á línu að dæma á minni brot, þá fannst mér bara að þetta hreinlega ekki vera brot. Ég sammálaður, en Tryggvi Björnsson, þjálfari Blika, hann segist að sammála á dómnum. Já. Það var spurning hvort við fáum loksins almennilega aukaspyrnu á hættulegum stað. Hvorugt liðanna hefur gert mikið í flestum leikatriðum. Og það er vel yfir. Þessu er bara í hættu að brjóta nýja skjáin okkar. Já, það hefur verið skandal. Það hefur þetta gerst einu sinni. Annan daginn sem hann notaði, það var bara komið svona skemmtilegt gat á. Ég held að það hefur verið lagað nú. Henrik nær ekki alveg snerting á boltan hana. Hann rennur út af. Nú spurning hvað Víkingsmenn gera.
Lukas leitast eftir því að færa hann yfir. Frábær bolt á Jón Þór sem tekur vel á mótunum. Hér sjáum við enn annar hlaupi á Jón Þóri. Fær þó ekki boltan, kannski gera það núna. Það passar. Geggjaðan bolt af Arnar Smára. Arnar Smári þrátt fyrir það að vera góður í þessari stöðu. Nýtti þetta ekki nógu vel og Jens lokaði vel á hann. Óheppinn og sýndist hann renna á boltanum. Já. Og nokkað með Jens í markinu. Traustur að venju. Já. Hann hefur verið virkilega, þetta hefur verið virkilega góður performance á hann. Arnar Smári Arnarsson var að sjálfsögðu alveg gríðarlega efnilegu leikmaður í yngri flokkum. Meiddi svo hrikalega. En hefur hann á sér að strika aftur núna. Og ég held að þótt hann hafi ekki mikið gert hérna og hafi þetta sýnt svona gæðans alveg ágætlega, þetta færi. Já. Á mótum í yngri flokkunum myndi ég halda að Arnar Smári var að skora hann meðaltali 14 mörk í leik. Já, ég spilaði nú með hann í Vestmanni og þar held ég að hann hafi verið með allavega 1 mark í hverjum einasta leik nema úrslitaleiknum. Úrslitaleiknum, það stendur hérna, í kótir óverútt. Reglulega stund, í kótir óverútt, konsultar eitthvað dropping. Kótir óverútt, konsultar turning down video settings OBS. Þú veist hvað gerir það? Þú gert það niður stríma? Það er spurning hvaða menn þetta eru sem eru að koma inn. Reynir kominn inn á þær í frekavissum, en ætli þetta séu þá ekki bara hinir 3 skiptimennir sem eru að koma inn á. Það eru þeir Halli, Þorri og Guðni. Flottur bolti, Hilmar er ekki í hann. Frábær bolti. Besta fasta leikardið sem við höfum séð hingað til. Við höfum nú gagnrýnt bæði lið mikið fyrir þau. Frábær baráttu hjá Henrik. Hér sjáum við Arnar virkilega vel gert. Hann spilar honum yfir. Mætt pláss. Ágúst kemur hann upp á Jón Þór. Jón Þór lengur inn fyrir. Boltinn kemur inn í. Þetta verður, það kemur skot. Blikarnir ekki að halda boltanum. Nú geta Víkingar reynt að sækja hratt. Halda boltanum. Þetta er innkast fyrir Víkinga. Ég afsaka það að ég hefur verið að nota Víkingsmenn. Róbert hefur hérna verið að gefa mér illa augu í hver skipti sem ég segi Víkingsmenn. En það átti að segja Víkingar. Já, ég biðst afsökunar á þessu. Ég er að reyna að venja mig á þessu. Og Blikar eiga þetta. Skemmtilega gert hjá Benno þarna, en boltinn fer leitar ekki á Samherja. Og Benno gerir þetta stórkostlega. Og Finnur Ágúst. Þessi næra komast fram hjá manni sem á einhvern hátt. Og Mikael missir hann. Þá hafa Víkingar tækifæri til að sækja enn og aftur hratt. Ekki alveg nógu bolti þarna fyrir. Geta er unnið hann aftur. Er allan að reyna það. Víkingar eru með hann aftarlega á vellinum. Skemmtilega gert þarna, en þetta endar í aukaspyrnu. Gamla góða línan hefur haldið sér í gegnum leikinn. Þá maðurlaus hægra megin. Það er brotið á... Þetta er rétt. Já, þetta er hárrétt held ég bara. Það er brotið á honum
Ég er bara ekki með neitt mann á skýrslu sem er númer 68, þannig ég get ekki sagt hvað með þeir brotið á. Þetta er 60. Er það? Sem er Ketill. Já. Ég er greinilega bara orðinn gríðarlega nærsýnn. Af því að þetta er ekki langt frá okkur. Ketill tekur þetta sjálfur, bolti kemur inn fyrir. Fíngaspinna og það endar í marki! Og það er mark. Skemmtilega gert þarna, virkilega flott aukaspinna. Og kemur held ég engum á óvart að markið sem Blikar fá sér er úr föstu leikadreifi. Nei, ég held að það sé ekki einn maður sem er að hlusta á þessu útsendingu eða er niður í fífu sem var hissa á því að fyrsta mark sem Breiðablik fær á sig er úr föstu leikadreifi. Hilmar er ekki glaður með þetta. Ég myndi þó ekki setja þetta á hann, ég myndi aðalega setja þetta á varnarmenn, en líka bara vel gert og góð aukaspinna. Frábær bolti og Jóhann mættur. Já. Við ætlum að svara strax. Og við svörum strax. Það er ekki eftirstað þetta. Guðskjöfin. Það eru komið 4. Það er komið 4. Vá! Benóni Breki 4, Víkingur 1. COVID hefur ekki farið illa í þennan mann. Ha? Þá fær Benó heiðuskiptingu. hann er ekki sáttur með það. En ég vil sjá fólki í fífunni klappa fyrir þessu. Já. Já, það koma klöpp frá þjálfurunum allavega. Það er eitthvað. Það er virkilega flottur leikur í honum. Stórlegt að hann fá að koma hérna eitthvað aftur inn á. En gríðarlega góður leikmaður og virkilega vel gert. Viktor, ég skipt alltaf yfir á þig þegar flottir kemur þar að henni. Ja. Enn og aftur eru frekar áhugaverðir dómarar í gangi hérna. Við viljum þakka Arnóri Daða og Halldóri fyrir störf sína í græjunum. Já, þetta hefur verið virkilega vel gert og ég vona að fólk hafi notið þessa að hlusta á þetta með góður hljóðböndum. Það er, ef ég og Róbert varum að sjá þetta sjálfur, þá... Frábær baráttu á Jón Þóri. Já, við verðum að sjá þetta. Það getur annars verið að tala hún í 2 dósir, heldur en eitthvað almennilega mikrofónu. Ára Víkingur, þeir spila tilbaka. Hápressa Arnar er mættur. Jens bara sallar rólegur, fær mannin í baki, spila svo yfir á hafsendisum. Og frábær tækling á Kormáki. Dómari, þetta er ekki brot. Nú eru Blikastrákar orðnir pirraðir. Þrátt fyrir það að vera 3 mörkum yfir. Ég þá sætta þessi ekki við neitt svona. Víkingurinn liggur niður en frá mínu sjónarhorni þá var þetta bara boltinn. Já, kannski sáu við þetta bara ekki nógu vel. En ég held að það gleði marga að sjá það að Kristoffer Máni fær traustið og fær að spila 80 í dag. Já, hann hefur ekki fengið það nógu mikið og ég veit það persónulega að hann sé ósáttur með það en hann ætlar að sýna sig á sama fyrir þjálfurinn. Og við getum bara verið samlega það, hann er bara flottur í dag. Já, fínasti leikur. Og ég meina, þú veist, Breiðablik hefur dóminerað leikinn og ef þú ert að dóminera leik þá þarftu að vera með góða miðju. Já, og miðjan þarf að standa sig. stofnin að dóminera leik er oft sterk miðja. Já. Gaman að sjá breytinni okkur að Bjarki og Tumi eru báðir meiddir, miðjumennin okkar en við erum samt að stjórna þessu leik. En við skulum samt ekki lítillega meiðsli Víkings eða þá sem eru frá. Nei, ég bara get í miður ekki, ég þekki ekki einn af þessu leikmenni sem eru meiddir á heimann, ég get ekki tjá með þau. Nei, en við vitum það báðir,
að hann Lukas Egill Elfsson sem eina nafni sem ég kannski svona þekki beint er virkilega góð leikmaður og það er annar leikmaður sem hefur spilað alla 5 leiki Víkinga á Faxhamar sem vantar líka þetta. Já, ég man bara mest eftir Lukasi Agli á Skagamótinu 2012. Já. Hann vann mig og Ásgeir og fleiri í úrslitaleiknum og þar byrjaði mitt hatur á Víkingum. Já. Þetta er sem við kallum dómaraskandall þar. Já, voru þeir ekki að senda sína bestu dómara á leiki á Norðurlandsmótinu? Nei, þeir dæmdu víti frá okkur og síðan byrjaði Víkings þjálfarinn að drulli við dómarann, þannig að hann tók vítaspyrnu tilbaka. Já, og þetta manstu? Þetta man ég, þessi mun ég aldrei gleyma. Þetta er áhugavert, dómgæslan. Það má bara greinilega ekki gera neitt. En ég vil samt fá virðingu á það að hann hefur haldið dómarinn. Ég þekki nú dómarann meira að segja. Hann heitir Pétur og er virkilega fínn gaur. Virkilega. Já, ég þekki hann, þetta er topp náungi. Já, en hann hefur þó allavegana sem að margir dómarar gera ekki. Þeir kannski dæma á eitthvað brot snemm í leiknum sem að þú veist þurfti ekki dæma á eða eru ekki nógu strangir og gefa ekki gullspjald á eitthvað brot og halda síðan ekki í línunni af því þeir hugsa bara nei, ég verð að bæta upp fyrir þetta. En hann hefur þó allavega gert það í þessum leik, hann hefur haldið sömu línu á dómgæslu. Þótt að við séum kannski ósammála þeirri línu, hvað hún er sett. En nú erum við að sjá... Arnórs Már gerði þetta frábælega, kom sér fyrir varnarmanninn. Já. Við erum að sjá svona aðeins meira þessar síðustu 10 mínútur af leiknum að þetta er aðeins meira svona... það er komin svona meiri barátt einhvern veginn finnst mér í liði núna heldur en hefur verið restan leiknum. Þeir hafa aðeins verið að fara í hvort annar meira núna. Þetta var geggjaður bolti á Kormáki. Já, virkilega skemmtilega gert. Þetta eru genin á Skusta Kauk. Dalvíks legendið, eða Dalvíkurs. Já, ertu mikið að spjalla við menn á Dalvík það hvort að... Já, bara tíma Ágústar, já. Mínu menn á Dalvík saknas. Er það? Já. Ég myndi líka sakna þess að ég hef byggjað Dalvík og hann væri ekki að lengur. Líka þrátt fyrir að hafa verið meira með boltan hafa ekki mikið verið að sækjast í það að skora eftir að markaskorarinn með öll 4 mörk Breiðabliks Benóni Breki Andersson fór út af. Já. Kristóf færi hennar niður. Það er Henrik út á kantinn. Kemur bolta fyrir. Það eru lítið úr honum, fæna samt aftur. Og sýnir mjög góða baráttu. Já, virkilega vel gert. Óheppinn að missa hann út af. Nú syns mér Víkingur ætla að koma langa bolta frá. Það er ekki verið að ganga hingað til, en við sjáum hvað breytist núna. Já, þeir ná að halda í hann. Missa samt fljótt. Þá getur Breiðablik reynt að sækja. 5 mínútur eftir í leiknum. Takk fyrir Rúnar. Þessu er rétt bjargað í hot þarna. Af Jens. Af Jens. Ég er bara að mínum að þetta er maður leiksins hjá Víkingum í þessum leik. Já. Við þurfum ekkert að segja hver er maður leiksins. Nei, það er... Áhorfendur geta bara að fatta það sjálfur. Já, ég held að það sé mjög skýrt þótt að maðurinn sé farin út af að Benóni Breki Andersson sé maður leiksins. Þrátt fyrir bara mjög heilsöfta framistöðu frá Blikum í heildseri. Já, þá hefur hann verið maðurinn sem hefur svona stíð upp fyrir alla aðra og komið boltanum í netið, sem er það sem skiptir máli. Og það er það sem hann er góður í. Frábærlega gert hjá Jón Þóri. Með geggjaðan bolta líka.
Kemur boltinn út. Kongur fær hann, lyftir honum upp, en það fer beinultreið í... Hann er ekki alveg viss hver þarna megin. Víkingsmegin. Boltinn fer niður. Sem bara skota mark. Æfingabolti fyrir Jens. Hann ætlar að koma hratt í leik, finnur engan. Sparkar hann það fram. Hann kemst. Víkingur nær ekki að halda þessa bolt inn á og þá fær Breiðablik yngast. Til að halda áfram Íslendingavaktin minni þá er Jón Gunni Fjólusson að halda hreinu og með 7,2 í einhvern móti Mjálby eftir 58 mínútur. Já, það er gott að heyra. Yndislegt að heyra. Það er nú kannski, má nefna það að þessi tvö lið, þau munu líka mætast í sumar, þar sem þau eru bæði í A-riðlinum. Á síðast ári var Víkingur hins vegar í B-riðlinum og spilaði samt á móti Breiðablik, bæði í bikarnum bara í bikarnum fyrir ekki. Og síðan á Reykjavík. Já, og svo á Reykjavík en ég er með tölfræði bara fyrir bikar og deildina sjálfa. Já, Breiðablik að sjálfsögðu unnu deildina, nefndi öðru sæti bikar. Víking komst hins vegar í undanúrslit í báðum. Það þurfti að lúta í gras yfir Blikum í bikarnum, undanúrslitunum. Og svo Fjölni í undanúrslitum deildarinnar. En það eru svo margt breyst hjá báðum hópum á þessu einu ári þar sem það er sjálfsögðu alltaf einn afgangur sem kveðir þriðaflokkin. Þetta var svakalega hápressa, það voru 4 menn inn á þessum eina fjórðungi Víkings. Gaman að sjá það að Blikar að keyra sig út þráttur að vera 4-1 yfir og lítið eftir. Já, það sendir ákveðin skilaboð að halda áfram allan leikinn. Minnir mann á Leeds United. Enda eru sumir sem segja að Gummi Brynjólfs sé íslenski Bielsa. Eða það? Já. Þú hefur verið að heyra það Ég hef heyrt það út undan mér. Ég hef það hann í bænum. Frábærlega gert hjá Henrik. Arnar er komin í gegn. Arnar er sloppinn í gegn og þetta er brot. Æfingleikar og allt það en út af með manninn takk. Ég vil ekki sjá svona. Það lítur nú samt alveg, ég myndi lyfta spjaldinu ef hann er með spjöld á sér þar að segja. Það er náttúrulega kannski ekki í æfingaleik. Hann gaf honum rett. Hann gaf honum rett. Nei. Það er alveg harka. Eftir að hafa haldið spjöldunum í vasanum, þá er það bara út af með því. Check. Þetta er náttúrulega alltaf rautt spjald, ég held að vita það allir en í æfingaleikur og 7 mínútur eftir í stöðunni 4-1. Nei, mér er að segja bara 2. Ég held að hálfleikurinn séu bara 35. Þetta 35, 2 mínútur eftir. En þetta ætti nú ekki að hafa neina áhrif á neina aðra leiki, þar sem þetta er bara æfingaleikur. Ég er ekki viss það að KSÍ sé eins og með hennar leik á skýrslu hjá sér. Þannig allavega ekki í gær. En vonandi fyrir Benó og fleiri þá vonum við að Jörundur Áki sé að horfa. U16 þjálfari Íslands. Já. Þetta var frábært tilraun á degi. Vel varið, vel slegið út hjá Jens. Þeim trausta hann kallaður. En já, ég myndi segja í öllum 5 mörkum leiksins, það var lítið eftir að setja út á markmennina 2 í þessum leik. Það hafi verið mistök varnarlega aðalega. Þótt að sé alltaf hægt að gera betur sem markmaður og þeir svekkja sig að sjálfsögðu báðir held yfir því að fá mörk á sig. Bæði Hilmar og Jens. Jú. Fín tækling þarna. Þetta var hann Guðni. Boltinn fyrir Rangur, það er ekkert flagg. Sér enginn hendina, það er bara hotspinna. Það er gaman að því að hann Jónþór, hann elskar að sækjast í jafnvel ótt að séu leikurinn sé nánast búinn. Þá vill hann samt vítaspinnu og 4-1 Breiðabliki vil. Við elskum gott passion. Já. Bjarki Steinn Bjarkarsson var ónotaður varamaður fyrir Venezia í dag.
í 2-1 tapi gegn Salernitana. Og þar með líka leiknum. En þar með líður leiknum. 4-1 fyrir Breiðablik, mjög dóminandi framistæði það ekki bara. Jú. Það var engin hætta á því að Víkingur væri að fara að skora mikið meira heldur en þetta eina mark. Þetta er góð sviti fyrir sumarið. Það sem Íslandsmótið byrja bara eftir, hvað, 2-3 vikur? Já, það er bara, já, ég held að þetta séu, já, 3-4 vikur. Það er bara mjög stutt í þetta. Þetta er handað við hornið. Já, og það sést að, en miðað við svona gæðan þessum leik, þá myndi ég segja það að flesti leikmennir sem voru að spila hérna, COVID hafði ekki mikil áhrif á það. Þeir létu sig ekki á þetta fá. Nei. Er eitthvað meira sem þú vilt bæta við árum? Ekki mikið, sko, bara næsti leikur byrjar fljótlega. B-liðin. Já, farið ekki langt. Ég og Nói stöndum okkar vakt þar. Já. Takk fyrir okkur. En við viljum kveðja héðan úr þessum leik. Takk fyrir okkur.
Komið sæl. Róbert Laufdal heiti ég. Nói Pétur er ekki með mér, hann er í verkefni að fá byrjunlið hjá Víkingum. Hjá mínu manni Björsa Bjartmars, þjálfara þeirra. En Blikar byrja hann að Jón Sölvi í markinu, með Jökul í vinstri bak, Gumma og Viktor Björn í hafsendum og Harald Björgvin úti hægri. Jóhann Breki er djúpur með Dag Eiríks og Jóhann Breka. Nei, Jóhann djúpur og Dagur Eiríks og Flandis við framann. Hilmar Ingir úti vinstri, Baltasar úti hægri og Alex Starri upp á topp. Balti gerir þetta mjög vel en er óheppinn og fellur og Víkingar eiga markspyrnu. Erst þú búinn að fara yfir hérna? Ég er búinn að fara yfir Blikana. Já, ég var sem þetta að ná í skýrslu Víkingsliðsins. Kom hlaupandi. Þeir eru með þetta stilt upp þannig að á milli stanganna er hann Jokkum. Í hjarta varnarnar eru þeir Aron Freyr og Reynir. Vinstra megin er hann Ari. Hægra megin er Jónagert. Djúpur á miðju er Jón Hrafn. Þeir spila líka tígul miðju eins og Aliði gerði hérna rétt á hann. Vinstra megin á miðjunni er Ari Björn og hægra megin Gylfi. Frábær bolti í gegn. Já. Vel stíði fram hann á markmannum. Í Jökull hólunni gerði er Maggi og frammi er Jökull og Hrafnkell. Þannig hafa þeir Víkingsmenn stilt sér upp í þessum leik. Frábær bolti á Jóhanni en aðeins og fastur. Aðeins og mikil vikt í þessari sendingu. Já. Við sjáum það að Jökull Orri er að dekka Jökull í Víking. Skemmtilegt tilvíðin. Það er nú gaman að segja frá því að ég held mögulega að ég hef á einhverju tímabúti verið með einhverjum jökli sem að æfði fótbolta með Víking í Vatnaskógi. Það geti alveg vel verið að ég bara hafi spjallað við hennar mann. Já. Geturðu talað vel um hann? Já, fínn gaur, fínasti gaur. Spurningin er bara hvort að þetta sé. Sá hinn sami Jökull. Við reiknum bara með því. Já. Það er skemmtilega. Það er miklu skemmtilega. Maður er alltaf að gera lífið skemmtilega. Þess vegna sitjum við og horfum á fótbolta. Já. Við reiknum báðir fastlega með því að Markus Árni liggi tilfinninganæmur upp í sófa að horfa á þessa leiki. Já. Sjátt á hann virkilega góð þjálfari. En Einn af mínum betri bara á ferlinum. já. Kendi mann líka margt á lífið. Já, algjörlega. Þótt að hann sé fæðin yfir í Fossvegi þá hef ég fulla trú á því að hjarta hans sé skærgrænt. Þótt hann sé Selfyssingur á upplægi. Já. Og ég vil sjá hann fá trausti þar þegar Dean Martin er hættur í brúnni þar. Já. Þá vil ég sjá Tomma á krúsinni hringi Markus. Það er maður sem þekki fræðin. Já. Hér eru Blikar. Já, ég held að þetta sé bara ekki ránt. Þannig að þetta er áhugavert hvar línuvörðurinn er staðsettur, en Já. ekki að það sést á mynd. Þetta er Bóas á líðinni, syns mér. Já. Langur bolti fram hjá Blikum. Frábær bolti, Flandrit, skallar hann. Dærinn er ekki komast að endan á honum. Blikan á að halda honum, það er annar skallabolti. Komið smá skallatennis í gang.
og þessi bolti endar hjá Jókum í markinu. Akkur tölið. Víkingar elskar sína markmenn sem byrja á jóð. Já. Það einhver stefna. Þá veit ég það, ég ekki að fara að komast til Víkinga. En það spurning hvort við sjáum þess að tígul miðju virka betur í þessum leik heldur en að gerði áðan hjá A-liðunum. Þar sem að þetta Breiðablíkslið hefur allavega þessar fyrstu 5 mínútur verið að spila þannig að og hér Darri komin í gegn. Og Darri kláraði þetta frábærlega. Þvílíkt mark. Virkilega vel klárað. Skemmtilegur Darri. Og Darri hendir í fagn fyrir ágústuðin sinn. Þeir eru góðu félagar. Gott að eiga góðan félaga. Darri að skarta sínu fallegu krullum og... Já. Myndalegur maður hann Darri. Hann það. Það lítið hann út að Víkingar að vera mjög slitnir í byrjun leiks. Já. Langt á milli miðju og varnar og auðvelt fyrir Blika að sækja á. Já. Ég tók líka eftir þessu reynda meira á milli miðju og sóknar heldur en varnar og miðju. Að þetta gerist líka hjá A-liðinu sem var að spila þetta. Það er greinilega þarf eitthvað að fara yfir færslur á milli lína og hvernig allt liðið saman á að hreyfa sig. Leikmenni fylgjast með. Jóhann Breki, það er töframaður með boltan. Já. Hann getur búið til stórs og úr engu. Og það er eiginlega bara spurning um það hvort hann nenni því, sko. Hvort hann gerir það ekki. Því að hann getur nánast allt með knöttin. Já. Og er virkilega góður fótboltamaður. Hann er það. Við kemur skot. Fer beinustu leið af Aroni. Og það er hann Baltasar eða ekki sem potaði hann út af. Jú. Ég var að því, sko. Ég var rosalega á línni og ekki hana. Ég bókstaflega var að því fyrir 10 sek, sko. Gerasti. Það var bara minni fyrst í. Frábær barasti á Hilmari. Ná Víkingar að spilinu niður. Já, frekar hægilega. Hvað gerir Jókum? Hann er að koma aftur. Öruggir í löpunum. Já. Íslenski Edison hef ég heyrt í Fossvoginum. Þú ert mikið að spjalla við Fossvogsmenn það. Já. Hvernig markmennum þeirra að ganga? Hvort að þeir séu góður í löpunum eða ekki? Þetta er ekki rétt byrjunlið, by the way. Já, hver er Benó? Það var verið að spyrja Róbert hvort að við tala um mann leiksins á hann. Það var hann Jón Þór sem spurði á því. En Jón Þór er að sjálfsög ekki maður leiksins. Það var mjög greinilega Benó í breki. Hér kemur annar bolti inn fyrir. Gerir þetta. Það er framhjá. Rétt framhjá. Flott sókn hjá Blikum, enga síður. Já, það er ekkert að taka það af þeim. Víkingur kemur hann hratt upp. Fínn bolti hjá Jókum. Það er Darri sem nær boltanum. Virkilega vel gert hjá hann að halda honum. Hér er Jóhann. Jóhann, innfædd sending.
smávegis misskilningur þarna hjá Jóhanni og Baltzari. Boltinn fyrir út af og Víkingar geta þá reynt að koma sér í sókn. Ég reikna fastlega með því að hlustendur sé að bíða eftir næstu Íslendingafréttum. Já, En Daniel Leó Gretarsson hélt hreinu á móti Sunderland fyrir Blackpool í dag. það er virkilega vel sem vikið. Og stór sigur að vinna Sunderland. Hvernig gengur Blackpool í deildinni svo? Blackpool þeir eru í 5. sæti. Já. Baráttum að komast upp. Þótt að Peterborough og Hull séu nánast staðfest upp í öruggum sætum. Hér sjáum við fínt spil hjá Víkingum. Og Jökull Andersson hélt hreinu og var maður leiksins í liði Exeter í 0-0 jafntefli móti Southend. Já, það er nú oftast markmaðurinn sem er maður leiksins í 0-0 jafnteflum. Nema ef það er enginn að skjóta marki. Fólk í Mosfellsbænum er ennþá reitt yfir því að Hákon var valinn í staðinn fyrir Jökul í U21-hópinn í Ungverjalandi. Já, Og ég skil þá reiði. Mosfellingar eru líka þekktir fyrir það að taka svona svolítið inn á sig. Það er svona... Hér sjáum við Víking. Það kemur skot. Það fellur örugglega í hendurnar á Jónsöla. Jónsöla kemur hann stutt út. Ofar á miðjuna. Kristoffer Máni sem ég er tilbúinn að segja var næst bestu leikmaður Blika í síðasta leik. Vildi ef með orð. Hvað? Lífið. Og tilveruna. Já. Ég er svo samlega hér í því að hann að vera næst besti leikmann í þessu liði. Hann má alveg deila það. Þá fá Blikar enga stig. Þessi fer fljótt út af. Víking að vinna boltan stutt eftir enga stig. Það senda líka út af. Mikið að gerast þarna hinum megin á vellinum. Og spila Víkingarnir rólega tilbaka. Boltinn á miðjuna. Víkingar missa hann fljótt. Nú geta grænir sótt. Og Dagur var eins og lengi að senda. Já, og vel staðið af sér þarna hjá varnarmanni Víkinga. Áhugavert. Já, við sáum svolítið líka línu og var hérna í A-liðsleiknum áðan. Þetta sami dómari. Já, það er verið að skipta bolta hérna. Ég held að Darri hafði í smástund bara neltanum burtu af reiði. Og það er staðfest að Norwich eru komin upp í ensku úrvalsdeildina. Já. Þeir taka sæti Sheffield. Já. Sem ég stenda leiðilegt. Með Sheffield vera allan í... Þeir eru einhvern veginn. Ég haf brótt að Sheffield búningarnir séu alls ekki fallegir. Í fallegri búningum heldur á Norwich. Herðu, stóra fréttir. Nú? Tryggvar Hrafn Haraldsson meiddist í æfingarleik Víkings og Vals og er meiddur í 2 mánuði. Úff, hann byrjaði þá ekki í Íslandsmóti. Sem þýðir að hann kemur í kringum miðjan júní. Sem er vægast sagt högg fyrir Valsmenn. En gott fyrir okkur hér. Já, við hérna niður í fífunni fögnum því. Við fögnum ekki meiðslum. Nei, við fögnum aldrei meiðslum. Og ég líka sem hérna hálfur skagamaður fagna aldrei meiðslum skagamanna. Þótt hann hafi svikið okkur illa. Herra, ertu að segja nei við peningum, Nói? Jú, það er erfitt. Ég er að þjálfa á Blikum og allt það, en ef Stjarnan myndi bjóðast til að tvöfalda mitt kaup, þá myndi ég alltaf fara... Þú stökkaði í burtu? Ég myndi stökkva í burtu, sko. Já.
Þú getur líka spjalla við hann Arnór hérna og sagt honum þetta bara. Já, ég var að fá boða hérna frá Stjörnunni og Arnór myndi líklega segja nei við því. Af því hann veit að þú ert ekki mikill missi fyrir félagi. Þetta deilum það. Jú, jú. Hála Víkingur. Jökull með flottan boltinn á Jóhann. Virkilega flottu bolti. Jóhann Hann gerir næra þetta vel. halda boltanum virkilega vel gert. Getur sendt Darri fram. En markmaðurinn stígur langt fram. Jókum, þetta er ekki fyrst sem hann hefur gert þetta í þessu leik. Jókum er að svípa mjög vel. Já, ákveðin svípa. Ég myndi eiginlega breyta þessum íslenski Edison sem að forsvarsmenn eru að Íslenski tala Manuel Neuer. Já. Blandaðinn tveim. Já. Afkvæmi Manuel Neuer og Edison. Gert hann eða Gumma. Það er hann Jökull, jú það er hann Jökull sem að kemst í þennan bolta en hinn Jökull sem að hefur verið að dekka hann fær síðan á endan á boltan. Það var að Dagur. Komum para með Baltzar, Darra með sér. Yfir á Darra, kemur nú lengra? Nei, Darri missir hann. Það var Víkingsmenn boltan. Ekki alveg nógu góð pæling hérna hjá Ara en boltinn helst inn að liðsins. Virkilega bara átt að þarna. Hlynur brýtur á sér. Ég held að þetta sé bara hárréttur dómur. Við sjáum það að Hlynur er komin inn á fyrir Flandrind. Já. Ég var ekki búinn að taka eftir því. Það er bara hárrétt. Flandrind er hér haltandi fyrir aftan markið. Já, það er ekki góða fréttir. Eins og ég sagði hann, við viljum aldrei að menn meiðist í æfingarleikjum. Nei. Og hann Neuer okkar er... Þetta voru skemmtilegi taktar í okkur. Það er ákveðin áhætta í þessu að fara svona langt fram sko. En hann er að handsa með hann að bolta á endan. Það er greinilegur munur á hérna, þótt að við erum ekki með tölunar fyrir framann okkur, á hérna possessioninu hjá Víkingsliðunum og Breiðabliksliðinu hér og í leiknum sem við sáum hérna á undan. Víkingur hefur verið að halda boltanum meira hérna. Já, ég algjörlega. Hleypur Baltzar á eftir honum, maðurinn er virkilega hraður en ekki nógu hraður fyrir þetta. Valdi þjálfari Blika hefur verið þekktur sem íslenski Sam Allardyce. Já. Spila góða vörn og nýta sína sjensa. Valdi er mikill happafengur fyrir Breiðablik. Já. Frábær bolti og móttaka. Algjörlega laus. Frábært mark á Blikum. En hvað gerðist þarna hjá vörn Víkinga? Það var bara engin nálægt degi. Nei. Það er ekkert að taka á honum. Þetta var Einn á öðum sjó. virkilega vel klárað hjá honum. Og Pétur dómari hann fer að tala við Bós. Pétur er ekkert alveg viss með þennan dóm hvort að Dagur hefur verið fyrir innan. Mér sýndist ekki. En þetta hefur oft verið kallaður Valdimar Valdimarsson slagurinn sem var í Víking áður en hann skipti yfir í Kópavoginn. Jú. Og var þar þjálfar af Kristjáni Sigurði Fjallsteð Jónssoni, íþróttakennarinn mínum. Já, það er skemmtileg staðreynd. Já. En hann flúði þó Kristján. Já. Fífan heillar. Já, alltaf gott verið í fífunni nefnilega. Já. Eins og áhorfendur fá að sjá hérna. Þá fá Víkingar hann. Það kemur langt kalt fram. Þetta er vel gert þarna hjá Haraldi. Já, ég er bara ekki með, ég held að ég var með uppstýtingunum fram en ég var að leita manninn númer 14. Haraldur er sonur Geitarinnar. Geitarinnar í Smáranum. Já. Eysteinn. Hann hefur gert virkilega góða hluti fyrir klúbinn.
heldur betur. Það fá Víkingar aukaspyrnu mjög aftarlega á vellinum. Það kemur stuttur inn á miðjuna, kemur snúningur. Þeir ná að halda boltanum inn á. Þeir á endanum út af, en Víkingur heldur samt boltanum. Jón Daði Böðvarsson spilaði 10 mínútur í jafntefli á móti Brentford 0-0. Fín úrslit fyrir Millwall. Brentford eru gríðarlega sterkir og vonandi fá að sjá þá á næsta tímabil í úrvalsdeildinni. Það sem ég myndi segja að af flestum liðunum í Championship, það eru þeim með mest spennandi lið. Ég og Martin Næs, formaður Þróttarvogum, við siglum Brentford-skútuna Já, vel. og fáir aðrir. Já, mjög fáir. Ég myndi nánast kalla þetta Brentford árabát heldur en skútu. Það þarf ekki fleiri til að manna alvöru skútu, sko. Nema það ætla að vera eitthvað svona pingu lítilli. Jóhann er ekki alveg að spila þarna á hlinn. Þá fer boltinn úr á völlinn. Nú geta Víkingar sótt almennilega. Það er Gylfi sem er með boltann. Hann kemur með boltann fyrir. Ekki alveg nógu góður. Það er hann Reynir sem bara steingleymir sig þarna. Nú getur boltinn komist inn í gegn. Hann er virkilega hraður. Hann ætti að vinna þetta einu í, en sem betur fer fyrir Víkinga. Þá nær Ari að koma sér í þennan bolta áður en að Baltasar náði til hans og Breiðablik á horn. Það er Darri sem tekur þetta. Blikar eru með 2 góða vopn í loftinu, það eru Baltasar og Jökull og þetta ratar einmitt á Jökull. Svona er það ekki bennum að markinu. Hér lenda 4 leikmenn í smávegis þvögu. Og það er höfuðmeiðsli. Það er höfuðmeiðsli. Þetta á dómarinn að vera búinn að stoppa bara hreinlega. En gerir þetta samt áður en hann Jökull nær að fara lengra með boltan. Þetta lítur alls ekki vel út. Og það er leiðilegt að sjá svona mörg meiðsli í æfingaleik, sérstaklega eru bara 23 mínútur búnar. En vonandi nær hann að harka þetta á sér, hann Reynir. Það fer hérna út af í smá, það er spurning hvort hann fái skiptingu eða ekki. Það eru nú búnar að vera frjálsar skiptingar hérna í dag, kom maður inn á og fór aftur út af. Nei, hann fór hérna út á og kom aftur inn á. Til að stytta stundina meðan það verið að hlinna á honum, þá er ég mætti með powerslúð við. Já, er eitthvað spennandi þar? Manchester United og Arsenal hafa áhuga á Kamavinga sem hefur ákveðið að framlengja ekki við Stade Rennais. Já, það er virkilega spennandi leikmaður. Já. Sem sýndi í gæði sínu móti U21 landsliði Íslands. Já, var alveg dóminerandi þar. Við heyrum Jókkum vera að stjórna varnarmönnum Víkings. Það var Darri með boltan. Darri kemur hann stutt yfir á Jóhann. Tekur sinn mann á og skýtur. Það fer beint í hrammana á Jókkum. Jókkum er að koma hratt fram. Hann er svolítið búinn að gera það í þessu leik. Gekk upp hann vel. Ég vona alveg að við séum að bera nafnið hans fram rétt. Það er svolítið vandræðilegt að vera með ekki á því. Rétti framburður ekki, þá eru gæðin alltaf til staðar. Það er hárrétt. Langur bolti á Víkingum. Beint að Jökli. Ekki gott að vera að setja háa bolta þar í þessari varnarlínu, þar sem að hann er langhákstastur í henni. Og Jóhann reynir erfiða utanfótasendingu. En ég meina, maður getur ekki alltaf bara að vera að senda ykkur auðmikið það verður að koma eitthvað inn fyrir. Þá kemur skot beint í varnarmann. Þetta hefur ekki verið þægilegt.
Úff, þetta var ekki að margra metra færi og beint í magan. Þetta er mest líklega að það misti andan. Já. En þá förum við beint aftur í powerslúðið. Watford ætlar að bjóða vængmanninum Ashley Young samning ef þau komast upp í Prem. Bara þau komast upp í Prem samt? Já, koma með hann aftur heim. Já. Það er nú annað lið sem er skemmtilegt að fá upp. Leikmaður okkar Blika var á málum þeirra. Hann Tómas Orri Róbertsson. Já. Títt kallaður Tommy Watford. Sem hefur fengið að spreyta sig með meistaraflokki Blika á undirbúningstímabilinu. Já. Áður en að Þórólfur skellt okkur niður í kjallara. Þórólfur. Það er nú reyndar ríkisstjórnin sem situr sóttvarnareglurnar. Og Jökull á harðar spretti upp kantinn. Gefum bolti Með fyrir. flottan bolta fyrir. En enginn mættur á fjær. Bolti mættur á fjær en bara ekki alveg á réttum staði mitt. En Blikar halda boltanum. Jökull eða rennilásinn er hann stundu kallaður. Upp á niður kantinn. Hver eru að kalla það, segirðu? Það kemur skot frá Darra. Það er ekki, ratar ekki á markið. Ekki bara marga fiska þetta skot. En alltaf gott að skjóta á markið. Maður Já. skoraði ekki annars. Nei. Allt til að teka upp XG-ið. Það kemur hálfbolti fram á Darrana. Er Darri stjórn á honum? Já. Eins og sér hér, þá eru alveg víkingar mjög slitnir. Já. Það sást þarna að það var mjög langt á milli. Jafnvel átti séu í tígulmiðu þar sem að það er einn frekar djúpur miðjumaður, þá lenti Darri samt í því að fyrir aftana var nóg pláss. Sem á ekki að gerast. Þá kemur bolti inn fyrir hjá Víking. Og sonur geitarinnar kemur þessu burt. Vel gert í Halla, þá er Jóhann með boltan. Hvað gerir Jóhann? Hann reynir að finna Darra, ætla að ég giska. Nei. Köttar út, bolti með hlaup, það kemur bolti á bolta. Frábær bolti á Jóhanni. Virkilega skemmtilega gert. Líka þetta backspin, alveg ótrúlegt. Hann er töframæður. Hann er töframæður. Gummi sallaróluður. Þrátt fyrir pressu frá Jökli. Það er náttúrulega bara mjög mikið eftir út um að fótbolta, bæði fyrir hafsenda og fyrir markmenn að geta fengið mann í sig og spila honum samt. Og verið yfirveður. Já. Þá kemur langur bolti á Víking. Það er Jökull með boltan. Kemur hann yfir Hrafnkell. Hann gerir þetta mjög vel en Viktor. Þetta er bara brot. Og hann fer í bókina. Já, ég held að það sé bara alveg rétt. Hann kippir hann í leikmann sem hann komið fram hjá hann. Það er Já, bara gullsgrænt. algjörlega. Pétur dómari ætlar að lyfta upp gulluspjaldi í þessum leik. Lyfta sjálfsögðu bara upp rauðuspjaldi í leiknum áðan. Rétt mætt. Já, algjörlega. Þá kemur boltinn á teginn. Þetta er skallað upp og það er Jónsson sem að nær stjórna þessum bolta. Það er... Jónsson gerur hann hratt fram. Það er Darri með boltan. Baltzari með honum. Það eru tveir aðrir með honum vinstra megin. Og þarna sjáum við aftur hvað víkingar eru slitnir. Já. Við erum að sækja 4 á 3. Nær baltið þessum. Það gerir hann ekki. Og víkingar koma honum í burtu. Þetta fyrir yngast. En já, það er alveg rétt fyrir þér. Það vantar einhvern veginn aðeins meira skipulag á því hvernig línunar eiga að hreyfa sig. Halli sendi henni bolta bara beint út af, ekki nokkuð á sending. Hann pirrar sig á því, skynjanlega. En ég trúi ekki öðru en að
Markus Árni muni koma í veg fyrir þessa slitni þegar einhver af þessum leikmönnum gangi upp í annan flokkinn. Já. Markus Árni, hann elskar taktík. Hann þekki fræðin. Já. Hann er bara með þeim betur mentar í fræðunum á landinu, myndi ég segja. Enda lögfræðingur. Jú, jú. Við ekki að taka aukaspyrnuna á stutt. Þetta fer lítið. Og þetta Blikar reynda að búa til sókn hérna 4 mínútur fyrir hálfleik. Nei, heyrðu. Þetta var áhugaverður snúningur þarna. Já, hann mista hann svolítið aftur fyrir sig. Og Darri rennur. Hérna. Einhver klaufaskapur í gangi. Og talandi geitur, þá er Samir mættur í fífuna. Vá. Valdi sagði að Samir væri besti fótboltamaður sem hann hefur spilað með á ævinni. Já. Og Valdi hefur spilað með mönnum eins og Gylfa Sig og Alfreð Finnboga. Hann þetta eru stór orð. Þetta eru virkilega stór orð. En Balti er komin í gott færi en vel unnið tilbaka frá Ara. Já. Og einfaldur bolti það fyrir okkur. Fín varnarvinna þarna. Þá er Ari eitthvað að kvenka sér. Það er ekki góða fréttir. COVID greinilega hefur farið verri í menn hér heldur en í A-liðunum. Það er góð spurning af hverju. Flott touch á Degi. Tekur hann fram fyrir sig en næri ekki að halda hann þarna. Hleypur bara á vegg þarna. Þetta er hann Jón Hrafn. Nei, það er rangt hjá mér. Þetta var Aron Freyr. Tryggvi datt hann í netið. Mjög gaman að sjá. Þú skemmti þig vel við það. Ég skil að fullkomlega þurft að fleisa í neti. Ég vill ekki fá jökul á mig á fullri ferð. Nei, sá maður er stór og sterkur. Ég myndi ekki vilja vera fá trukk eins og hann í mig. Þetta var sérstakt en Darri, hann er með boltan. Reynir að koma upp á Finnur þér sem hliðin. nær boltanum. Það er ekki búið að flagga. Bóas Línuvörður stendur lengst inn á vellinum líka, sem er mjög áhugavert. Frábæra gættu Viktor Binni. Reynir sendingu upp á Darra en það gengur ekki. 1,5 mínútur í hálfleik. Já. Það er spurning hvort að Víkingur er að búa sér til eina sókn áður en að hálfleikur kemur. Jóhann finnir sér pláss á miðinu og Jökull kemur með flotta bolta. Já, þá kemur bolti fram. Hann vil lyfta upp. Það er hann Aron sem hann nær endan með þessum en þá er Balti mættur í seinni boltan. Það kemur skot. Já. Það er ekkert að þessu. Nei. Jón reynir skot þarna frekar langt fyrir utan teig og bara þótt að það er langt yfir þá hvertum við ekki undan skotum. Jæja, þetta er líklega síðasta tækifæri Víkings til þess að skora í þessum fyrirháleik. Staðan 2-0, það er stórt að fara inn í síðari hálfleikinn með 1 mark. Með 1 mark á bakinu. Já. En að öðrum Blika-tengdum fréttum þá vann Augnablik, annar flokk Blika á hann. 7-5. Já, 7-5. Já. Marka leikur. Sá áræðanlega í neðri deildunum Arnór Daði, hann var flottur vinstri bakverðum heyrði ég. Þú hefur fréttað frá þínum heimildum? Í vinstra minni 3 manna hafsendakerfi. Nú. Og Arnar Laufdal skoraði 2. Ná. Enda Markus skorar að Guðsnáð. Já, hann veit hvað markið er. Já. En frábær vörn hjá Viktori. Hann er virkilega góður hafsend. Og þá er komin hálfleikur. Já, þá er flautað í hálfleik. Þá erum við farin í pásu og 2-0 fyrir Breiðablik. Þeir hafa verið betri aðalinn líka bara í leiknum. það helst að þessi Víkingur þurfa að laga þessi slitni á milli varnar og miði. Já.
og við farið ekki langt. Það er ekki látt. Komum bráðlega í síðari hálfleikinn.
Já, velkomin aftur gæðu áhörundur. Við erum mættir hérna að horfa á leik þriðjaflokks karla B-liða Breiðablik gegn Víking. Staðan akkurat núna er þannig að Breiðablik er að vinna 2-0 í þegar að síðari hálfleikur byrjar og þá hefur dómari flautað til leiks og Blikar byrja með boltan. Líka byrjuð því að sækja hratt, missa fljótt boltan eftir slaka sendingu, þvert yfir völlin. Víkingar ætla að byrja á sama hraða, sama tempói. Kominum inn á miðuna. Það er skotið, þetta fer af varnarmanni Blika. Og náði boltanum inn í, nei, það gerist ekki. Og það er flaggað í markspyrnu. Jón Sölvi fara að byrja með boltan. Jón Sölvi spila stutt. Tæft þarna, Gumi nær að halda boltanum. Gerir það örugglega, en sendir hins vegar slaka sendingu. Og þá getur Víkingur strax farið í sókn. Líka ná að stöðu það í bili. Jóhann er að mæta það kemur skot, þetta fer beint til Jón Sölva. Enn og aftur slökk sending á Blikum, þetta er ekki alveg nógu góð byrjun á hálfleiknum. Og þar flautar pytudómari í aukaspyrnu fyrir Víkinga. Þá gætu þeir komið inn að hættulega inn í sendingu. Þó nokkru mennin á tegnum, eitt síðan aðeins fyrir utan tegin. Fjær. Boltin kemur inn fyrir fítbolti. Aðeins of hár þarna. Það er Ari sem að næra skalla boltan en bara ekki á marki. Þá byrjar Jónsson markmaður Blika að tala boltan. Blika að spila upp vinstra megin. Pétursson með boltan á Jóhann. Jóhann, flottu bolt yfir. Tilraun á sendingu yfir, en Dagur heldur boltanum. Þá er það Darri kominn einn í gegn. Darri skýtur rétt framhjá. Fínasta tilraun, virkilega gott færi. Og það er þá Jokkur markmaður Víkinga sem ætlar að koma í leik. Slök sending þarna, Blikar geta reynt að koma inn fyrir. Það virkar ekki á boltinn fyrir horn. Vel staðið að sér hérna hjá varnarmönnum Víkinga. Í tvö skipti í tveimur tilraunum. Og hornið er tekið stutt. Og boltinn kemur inn fyrir. Fyrir að varnarmanni. Það er skotið. Þetta er vel varið og vel gripi hjá Jokkum. Víkingar halda áfram að spila stutt. Þeir færa henni yfir. Blika vinna boltan aftur á hættulegum stað. Bolti kemur inn fyrir aðeins og aftarlega fyrir Darra. Hvað gerist hérna? Inga missa boltan aftur. Dagur með boltan fyrir Blika. Hann tekur skot. Fínasta skot. Jokkum rétt svona að blaka þessu fram í og Blika fána hot sem að Darri verið að hlaupa í. Darri kemur boltan niður inn á teig. Gengur lítið upp eftir þetta hot. Hlynur nær ekki að koma honum á samherja. Þá geta Víkingur sótt hratt. Fín tækling hjá Hlyni sem nær að bjarga sér hana fyrir hot. Virkilega vel tímasett hjá honum.
Aftur er Víkingur með boltan. Þeir reyna að sendinga inn fyrir, hún gengur ekki upp. Víkingur fær boltan aftur. Það er rangstæði hérna en markmaður fær boltan, þannig að Pétur dómari leyfir leiknum að fljóta. Blikar taka boltan enn og aftur stutt. Hlynur kemur hún út á kant. Blikar hallar hann að spila stutt. Hlynur nær ekki þessari sendingu, fer að Víkingsmennu út af. Nú á Víkingur boltan. Reynir boltan inn fyrir. Það gengur ekki upp. Og þetta er vel gert. En þessu er hins að út af á hann og Guðjóni fyrir ekki. Það er ekki Reynir. Víkingur hafi víst gert skiptingu. Og þeir reyna að handa boltan hendaði potarunum eiginlega bara út af með hælnum. Þá er hann að Víkingur að fara niður, komin upp á miðjuna. Líka hann á boltan. Þetta er skemmtilega gert hjá hann, það er brotið. Nei, það var ballsvari fyrir geðið. Víkingar spila stutt vinstra megin. Missa svo boltan. Þess boltur út af. Pétur bendir í áttina að Blíku. Blíka tekið enga stið. Ná ekki að halda honum. Guðmi Garðar vill brota þetta en hann fær það ekki. Það halda Víkingur honum. Pressulaust. Komur hann inn á miðjuna. Já, þetta er klárt brot, rétt dæmt. Það fer bara í baki á honum og það er ekki mikið flóknar það samkvæmt reglunum. Þetta er bara eitthvað spennandi. Þá kemur léleg sending hérna og Blikar vinna boltan strax. Það er Jóhann. Jóhann kemur honum upp. Kemur boltinn inn fyrir. Nei, það gerir hann ekki. Þessi fyrir út af. Er staðið af sér hérna hjá Víkingsmanninum. Jóhann brýtur aftur á sér. Víkingur tekur bara aukaspyrnuna stutt. Reyna að spila honum upp. Hrafnkell gerir þarna vel. En virkilega mikið var tækling þarna Viktori. Stoppar hann af, Hrafnkell líkur samt eitthvað eftir. Það er ekki nógu gott. En þá fara Blikar að sækja hratt upp. Þeir halda áfram að keyra. Skemmtileg skæri þarna. Veit ekki hversu effektið þau voru. Það er Hlynur upp á Darra. Darri reynir að snúa, fær mann beint í baki á sér.
Það eru nokkrir blikar að reyna að biðja mig að spilna þarna en dómarinn segir bara áfram gakk. Það fara Víkingar hann yfir. Víkingar ætlar hann að koma sér í sókn. Og fastur bolti þarna. Og lítið hana sem Jónsson getur gert heldur en bara fá hennan til sín. Það spilar blikar rólega meðal varnarmanni svona og markmannsins. Þeir fara niður. Þarna kemur þrýningur og bolti í gegn. Maður spyrir sig hvað lokan okkar er. Ég hef ekki svör. Já, þá var Róbert Laufdal kominn aftur hérna til mín. Hann var í leitað samlokum en það gekk voða lítið að fá samlokum. Það gekk ekki neitt. Teg Víkinga. Lítið gerist þar. Ég afsaka þessi hljóð sem að Róbert er að búa hérna til með mæknum sínum. Sjá Pétur á sprettinum. Ali. Vá. Fín fyrirgjöf en bara engin mættur þarna á boltan hans Hrafnkels. Hverju misti ég af? Já, hverju mistur af? Þetta hefur bara verið svona eins og resturinn leiknum hefur gengið. Blikar hafa verið að búa sér til betri færi heldur en Víkingar en Víkingar hafa samt komið flottir inn á milli. Keirir þar upp kantinn. Missunnir sá boltan. Þá spila Víkingar upp. Mális. Vel gert í Víkingum. Virkilega flott vending. Þetta hefði talið verið aukaspyrnu en Með línuna. Já. Þarna flautar hann. Hrafnkell klókur hann á sér í brot. Það gleði mitt hjarta að sjá Jónas Breka vera að gera sér tilbúinn fyrir næsta leik. Það er stór skemmtilegur maður. Ungur Elli Helga, oft kallaður. Já, hver eru það sem að kalla hann ungan Elli Helga? Bara menn innan hreyfingarinnar. Já. Er Elli Helga sjálfur búinn að vera að kalla hann það? Það kemur ekki orð. Svona þegar aðrir heyri ekki til. Þetta var mjög sérstakur snúningur á boltanum. Og Víkingar, nei, heyrðu. Hér gæti Darri verið, nei. Víkingar rétt bjarga sig fyrir horn. En hættulegur, þetta er mikill háskaleikur þarna. Þá kemur Áki bolti fram. Jónsson leið. Okkar efnilegasti markmaður. Hann er virkilega góður markmaður. Ég hef verið að æfa með honum núna í vetur. Þóttur enda ég hef ekki verið að æfa persónulega sjálfur vegna meiðsla, en hann er virkilega góður markmaður. Sérstaklega með Valdur. Já, hann er að sjálfsögðu fæddur árið 2007 og er held ég bara svo eini sem hefur spilað með A-liði Breiðabliks fæddur 2007 í 3. flokki. Ég veit að hann er svo eini. Og Víkingar nægt pláss til þess að reyna að koma honum upp. Mjög flott sending. Pétur ekki í stuðu. Nei, Óhefni og Gylfa. Eftir virkilega flotta sendingu líka. En nú eru Víkingar með mikla pressa á blikastrákunum.
En Blikar leysa frábæl út úr þessu. Já, virkilega flott spil, hratt, mikið flæði. Við sjáum Snorra á línunni, okkar megin. Það er frændi fyrirlegans okkar, Captain Fantastic, Höskull Gunnlaugs. Jú. Eru með sama hárið. Sama árið. Ég veit að þú elskar góða krullur. Mm. Það kemur boltinn að Darra en þetta er Flaggar Ramstedt. Sem ég held að sé bara alveg hárrétt. Darra ákveður samt að klára. Honum finnst það rosalega gaman. Já. Þetta er hins að út af degi. Við komum aftur inn á. Lítið sem gerist þarna. Það var hann eld. Einhvern veginn fór hann í gegnum 2 hlið þarna efst. Sem er virkilega áhugavert. Hér situr Darri góða pressu en þessi bolt enda samt bara hjá Jókum. Darri er mjög æstur í það að skora hana mark. Fékk tækifæri í fyrirhálfnum. Jú. Þetta var skemmtilega gert. En stoppaði hann þetta næri að verða eitthvað stærra. Af vörn Blika. Það eru Hlynur upp á Gylfa. Hvað gerir Gylfi? Kemur aftur niður, einfalt. Þetta var gróð tækling en Pétur dómari kallaði áfram og áfram hélt leikurinn. Boltinn yfir. Og var á völlinu lítið verður úr því okkur sparkaði þessum bolt út af. Við komum aftur inn á fyrir að spila hann niður. En það getur verið að Víkingsmaður verði sá sem að endi með hennar bolta. Svo verður ekki. Víkingar ósáttir með það að Breiðablik hafi fengið þetta innkast. Virkilega vel gert þarna. Kemur sending. Þetta er stoppað áðurna. Og þarna dæmi Pétur brot. Ég held að það sé bara hárrétt hjá honum. Já. Pétur var flottur í þessum leik. Já. Kemur fastu bolti þarna í gegn. En lítið sem var að fara að gerast þarna í miðju fyrir Víkinga. Það er Viktor sem kemur út á Pétur. Pétur reynir að koma honum fyrir þarna á miðjunni en það virkar ekki. Og hérna er tækifæri fyrir Blika. Bolti í gegn á Darra. Og Darri... Nær ekki komin á markið. Virkilega vel gert þarna samt líka í vörninni hjá Víkingum.
Og í öðrum fréttum, hann skoraði Logi Tómasson, Luigi, stór brotið mark gegn Valsmönnum. Já. Það hægt að sjá það á stóri hjá honum. Og það kemur boltinn fyrir. Ekkert úr þessu. Fýtt skalli af Viktor engu síður. Já. Luigi elskar Valsmenn. Hann lætur mjög sjaldan sjá sig í fótbollleikjum, en á móti Val þá mætir hann. Hann hattar peningafjölu. Hann hattar kannski kórdrengi bara upp í efstu deild svona svo hann fara að skora. Já. Flott vörn í Halla. Virkilega. Fínasti varnarmaður hann Halli. Oftast þetta treysta mjög vel á hann og hann gerir sína vinnu vel. Já, algjörlega. Það var Víkingar hot. Það er sjálfsög eina marki sem að Víkingslið hafa skorað í dag úr föstum leikatriðum, þannig að getum kannski séð eitthvað gerast hérna. Boltinn á miðjan teiginn. Kemur skallið fyrir, kemur skot. Fer að Blika vanni. Usli í teig og... Aftur skot og aftur skot. Enn aftur af varnarmanni Blika. Hvað gerist núna? Enn aftur skot og enn aftur af varnarmanni Blika. Vel á sig vikið hjá vörn Breiðabliks. Og bara óhefni á Víkingum, hann á ekki að... Ná ekki að koma um markið. Já, og Bóas mættur hinum megin. Bóas er komin í gegn. Dagur er að lúra fjær. Boltinn kemur fyrir. Dagur nær honum. Það er skot. Og Nei! Og hann klárar þetta. Virkilega vel á sig vikið. Það hefði þarna, vörnin hefði mátt standa sig betur. Það var þarna, ég sá ekki alveg hvaða varnarmaður það var sem hefði mátt koma sér í þennan bolta. Stoppa þessa sókn. Já, þetta sýnir bara Viktor Reyfinn með vit á íþróttinni. Hann sagði hér í hálfleik að Dagur Eiríks væri hættulegasti maður Blika. Og hann kom með 2 mörk. Já, enda var þetta virkilega vel gert hjá Deo, hann gerði allt sitt rétt. En fúlt líka að þetta hefði mögulega getið verið skrað sem sjálfsmark. Ég held að þetta hefði verið skrað sem sjálfsmark bara. Á alvöru skýrslu. Nei. Ekki eiginlega ekki það. En virkilega vel gert samt hjá Deo. Þá gera bæði liðin nokkra skiptingar. Það er Balsa Bregis með komin aftur inn á hjá Blikum í vinstri bakvörð og það er hann, sýnist þetta vera Guðjón sem er komin í vörnina hjá Víkingum. Ég er ekki alveg viss. Baltasar kom inn á fyrir Pétur. Pétur var búinn að eiga fínasta leik. Mest líklega meiðsli. Hjá honum fyrst hann kom inn á. Eða bara valdi er ekki gefa honum neitt raust. Já, getur verið. Ertu að tala um Baltasar? Já. Ja, hann hérna var inn á hann. Já, ég er að meina að Pétur kom inn á og var síðan tekinn út af. Já, meina þannig. Og hættulegt þarna. Þessi sending tilbaka verður að vera miklu fastari, en Jokkum gerir mjög vel. Jokkum heppinn. Já. Ég myndi frekar segja að varnarmaðurinn sem hafi verið heppinn. Virkilega góð keisla þarna. Já, Viktori. Sem missir legglíðuna sína í ferlinu, en... Gerir vel enga síður. Það er Hrafnkell og það er... Áhugaverð dómgæsla, en... Já. Það er aukaspyrna sem að Víkingar kvarta líklegast ekki yfir. En með við það að enginn bliki á kvarta undan eins og heldur, þá kannski var það bara rétt. Já. Það var Hrafnkell sem myndi taka þessu aukaspyrnu fyrir blika. Nei, fyrir Víkinga. Virkilega gott skot sem fer í stöngina. Hrafnkell óheppinn þarna. Víkingur ná að krafsa í boltan inn í teig en hann fer síðan út í horn. Það var virkilega góð aukaspyrna, virkilega gott skot. Já. Bara á þarna en hann hafi ekki farið inn.
Og það þarf ekki að spyrja því að ég og Nói stöndum síðan okkar vakt í síðasta leik dagsins. Nei, við verðum hérna í alla 3 leikina í dag. Munum við hittast aftur á morgun líka mögulega? Það er svoleiðis. Já. Það er þá leik hjá 2 liðunum, gömlu góðu. A2, Já. B2 og C2. Gegn sterku liði Þróttar sem eru bara búin að vera sterkir á Faxanum. Já. Tóku KR og unnið þá. Og ég spila á móti KR og ég get fúslega sagt það bara að KR eru mjög sterkir. Það er ekki ósatt. Hárbolti, Balts að skalla hennan, vel gert hjá honum. Bóas reynir að taka með sér, en nærði ekki alveg. Þá geta Víkingar þetta að sækja. Þetta verður ekki verið þægilegt. Það var maður líkjandi þarna hjá Víkingum. Ég sé ekki alveg hver þetta er. Hlynur, sportsmanlike, kippur honum upp. Þetta er hann Hrafnkell sem að láð þarna eftir. Og er núna haltrandi. Enn annar maðurinn sem er eitthvað að slasast hérna í þessum leik. Eitthvað að kvenka sér. Já. Sem er aldrei gaman að sjá. Þá reyna Víkingar aðeins að róa leikið niður. 9 mínútur eftir. Já. Mér sýnist það að þeir séu tilbúinir í það en að minnka munna aðeins í þessu leik. Flott spilandi á Blikum, vel leist. Flandir reynir að taka með Ná í stæðan fyrir að fara auðvöldulegðina. Mættur harkalega í bakið hana líka síðan. Frábærlega gert. Virkilega vel gert hann hjá Gylfa. Það er Viktor sem reynir að koma þessu í innkast og hann gerir það. Ég held að hann geti mögulega alveg verið að berjast titilinn á því að vera maður leiksins í þessum leik. Já. Með kannski honum Degi. Og fær verðlaun í boði Arnór Staða í... Fyrir það? Arnór horfir á Róbert eins og hann sé eitthvað skrítinn. En það er Róbert það. Hér er Darra að berast boltan. Það er kippt í hendina á honum, en hann heldur áfram. Virkilega vel gert hjá Darra. Skilur varnarmann þarna eftir í ríkinu. En nær ekki koma sendingunni upp á Bóas. Bolti lendi á Hlyn, sem kemur honum reynir að koma á dag. Þessi bolti hefði mátt vera aðeins lengra út heldur en fram af við. Pétur hlautur að þetta giskaði að veri. Boltinn hafi farið í handlegginn á einhverjum hana. Boltinn fyrir. Daði Finnur Baltasar. Vel gert hjá Sem honum tekur manni sinna á frábærlega. Skemmtilega gert hjá Balta. Hliðar bara í skoti og... Við berum virðingu fyrir skotunum. Við berum virðingu fyrir skotunum. En skemmtilegu kloppi samt sem aður. Já. Þú veit að boltinn eða skotið hafi ekki ratað á mark. Viktor hensar í innkast. Hála Viktor, kemur hann hratt upp. Frábær bolt á Dag. Virkilega góða bolti. Sem kemur með, Dag kemur boltinn flottur bolti en einn er flottur varnarlegur. Já, og vel hreinsað í horn. Darri í þessari stöðu getur verið stórhættulegur og það er held ég bara gott fyrir Víkinga að hann hafi ekki komist í boltan. Og först leikatrið hjá
Blikum sjálfsögðu alltaf veikur hrekkur, skiptir enga máli hvaða lið það verið að ræða, þannig að það er fínt að fá frekar hornspyrnu á sig heldur en skot frá Darra. Sérstaklega hornspyrnur frá Breiðablika því að þær fara ekki oft inn í markið. Nei. Bara mjög sjaldan. Það kemur skot! Fast og gott skot en aðeins framhjá. Já, Bóas hópinn. Já. Það eru Blikar að fara að framkvæma skiptingu. Baltzar að koma út á í annað sinn. Alveg hreyfingar á liði Breiðabliks. Já. Þá kemur Daði. Gerir leikmenn erfitt fyrir að koma sér inn í leikinn. Já, það var að gera svo margar skiptingar. Það er mjög sérstakt. Það skipt svo mjög máli þegar staðan er 3-0. Nei. Sýnir bara að liðið er að standa sig vel hvort sem er. Skemmtilega gert hjá Darra. Hann er kominn fyrir mitt markið. Tekur skotið. Rétt framhjá. Það er svolítið eins og skotin eru búin að vera svolítið rangaði hérna. Þau eru öll að fara á nákvæmlega sama stað við hliðina á markinu. Þá geta Víkingar sótt. En virkilega góð tækling hérna. Sýnst þetta að verið Viktor. Ég held að það sé bara hægt að segja það núna með þessar 3 mínútur eftir í leiknum að Viktor Björn sé bara maður leiksins. Já. Aftur og aftur er hann að sýna traust sitt fyrir liðið sitt. Ég verð samt að minnast á Dag. Já, en Hann skoraði 2-0. Ég vil fá virðingu á það. Ég ber fulla virðingu fyrir því, en mikilvægi varnarvinnu Viktors, það má ekki tala hana niður að neinu leyti. Flott tækling hana. Það var Dagur. Vel gert. Hann heyrði greinilega sem ég sagði. Ætlar hann að skora 3. Það var Daði. Daði kemur bolta inn á Darra. Darri er sloppinn inn í gegn. En hann er rangur. Það er búið að flagga á hann. Jokku var það samt vel. Ég ætla að það... Já. Þá reynir Víkingur að spila þessu upp. Það er ekki marga mínútur eftir til þess að minnka muninn aðeins. Ná einu sárabóta marki. Hér kemur Daði. Daði hliður í skot. Fínasta skot hjá Daða, en samt aðeins. Jokkum örugur. Himinin er blár og Jokkum hraustir í markinu. Ég held að núna 2 leiki í röð sé bara markmaður Víkinga búinn að vera besti maður þeirra. Nema mögulega Hrafnkell reyndar í þessum leik sem er líka búinn að standa sig virkilega vel. Þótt hann hafi ekki náð að setja boltann í netið. Það var Darri. Darri kemur hann á Dag. Dagur tekum hann á. Þetta er Bóas. Allt í góða samt. Fyrirgefðu. Þetta er Daði og Daði frábærlega varið. Fínasta skot. Vel varið. Ég ætla að panta mig tíma hjá Augnlækni bara strax eftir að við erum búnir hérna. Því ég sé greinilega ekkert lengur. Á mínútu eftir að leiknum. Mér sýnst að stefni það að þessi leikur fari bara 3-0. Allavega held ég að Víkingur sé ekki að vera að minnka munna þessu stuttan tíma. Ég kann samt að meta það að allir þjálfarar Breiðabliks eru á svæðinu. Já. Tryggvi, Gummi, Valdi og Smári. Það er virkilega metnaðarfullt. Þeir söknuðu fótboltans. Já, eins og við öll. Eins og við öll. Og ég held það að allir áhorfendur okkar hérna sakni þess að heyra íslenska raddir tala íslenska fótbolta. Já. Bós gerir þetta mjög vel. Vá, virkilega skemmtilegt. Finnur Darra. Darri nær ekki að gera mikið með knöttinn áður en hann er tekið niður. Hann er ekki að gera sér mat úr þessu. Nei, en þá geta Víkingar reynt að sækja.
með sko ekkert eftir að leiknum. Er þetta rangstæða? Ja, þetta er Flaggi rangur. fyrir upp. Þetta var gríðarlega tæft en ég held að þetta sé hárréttur dómur. Og Það það er með búið. flautapjöld til leiksloka. Þessi leikur enda bara 3-0 fyrir Breiðablik. Enn og aftur bara, þeir voru betri í þessum leik. Já. Það er lítið annað að segja. Víkingar voru slitnir í fyrri en ekki jafn slitnir í seinni. Næja, þeir voru skipulagðri en Já. það duði samt ekki til. Nei. Við þökkum frá okkur. Úr þessar útsendingu en ekki fara langt. Því að Ekki það er fara enn langt. annar leikur. Við komum eftir aftur á þennan. vörmuspori.
Já, góðan daginn. Velkomin aftur. Róbert Laufdal heiti ég og er með ykkur næsta klukkutíman eða svo, 1,5. Ég er ekki með liðst uppstillingar eins og staðan er núna, nóg er að redda því fyrir mig. En leikurinn er alltaf hafinn, veislan er hafinn. Við höfum lið Blika þannig uppstilt, það er Einar í markinu, það er Össi og Jónas í hafsendnum, það er Chris, ég reikna með hann heiti Kristján, kalla hann Chris, Andri í hægri bak, Höddi djúpur með Elvar og Snorri. með Elvar og Snorra fyrir framann, Sævar út í hægri, Siggi út í vinstri og Bjartur og Alex Bóti upp á topp. Bjartur Bragi með alvöru comeback. Tók sér pásu í 1,5 ár. Mættur aftur, takk yfir. Takk yfir leikinn. Byrjunarlið hjá, ertu búinn að fara upp byrjunarlið á Víkingi eða? Nei. Nei. Já, það er þannig að það er Aron Máni á milli stangana. Svo er það Andri, Bjarki og Andri, Bjarki, Hrannar og Aggi sem að klára baklínuna. Sérliðið eins og hinn tvö liðin er að stilla upp í tígulmiðju. Það er hann að Kristján, hann er djúpur og vinstra meginn er Kristoffer, hægra meginn er Hafsteinn á miðjunni og í hólunni er hann Pálmi. Frammi eru síðan 2 menn, það eru þeir Kristján og Kolbeinn. Það er athyglisvert að segja frá því að Kepa byrjar í markinu. Já. Fyrir Chelsea á móti City í FA Cup. Chelsea greinilega vill ekki vinna hennar bygara. Hér sjáum við mikilvægt færi. Nei, það er bara manni hreint í sin megin teig. Það er sóknarbrot. Já, og þetta var mjög greinilegt sóknarbrot. Þá kemur eitthvað spinn inn á miðjuna. Spila aftur niður. Það er Höddi sem, hann finnur Bjart. Þau tekur vel á mótunum. Og nær að finna Höddi aftur, flott spil. Virkilega flott spil. Það eru það víkingsmenn sem vinna boltan. Sjá, boltaður Alejandro sem reynir sending á Bjart sem virkar ekki alveg. Fín teinur samt. Víkingur neglar hann fram. Nú eru Víkingur næstu í konur í hættulegt færi en boltinn aðeins fyrir aftan fremsta mann. Hér sjáum við slaka tilraunir að vinna boltan en Blikar enda samt með hann. Hér er Össur sem er að keyra upp.
Missi boltan fljótt, þá er það Víkingur upp hægra megin. Kemur henni fyrir. Þetta er stoppað að vörð Blika. Hvar sé ég leikinn? Og hversu lélegur ég var í þessum leik? Er það ennþá? Já, það er svolítið áhvert að nefna það. Eitt framherja hérna Báðir framherjar Blika Já. eru markmenn. að upplægi, en eittar hefur skiptað fullu, en Hinn er að leysa af. Já, Flottu bolti en hann er ekki að stýra svo markið. sér rennur í sandinn. Gaman að segja frá því að faðir hægri bakvarðar Blika, faðir Andra, hann Kristján Ingi Gunnarsson, er einn harðasti Bliki sem þið muni finna. Já, Ég man bara eftir honum svo að ég var lítill, bara alltaf á leikjum. það er með áskortið. Ég reikna fastlega með því. Við kunnum meta okkar stuðningsmenn. Já. Flott Það kemur skot. skot á Það er mark. mark! Það er inn. Mér er hett fyrir þetta teig, virkilega vel gert þarna. Víkingar komnir yfir í fyrsta sinn í dag. Og þetta hefur verið. Þegar stórt er spurt. Það var ofta erfitt að svara. Var það 61? Ekki maður þarna, 29. Var það 29? Er þetta ekki hann Pálmi? Pálmi með þessa sleggju. Já, með fyrsta mark leiksins. Og í fyrst skiptið í þessum 3 leikjum sem hafa verið í dag, þar sem að Víkingur Kemst yfir. kemst yfir. Með flottu marki, alveg upp í stöng. Það er blikar að sækja. Það er aðeins aftur fyrir Víkingsmanninn. Jónas áræðanlegur í vörninni. Að venju. Aðvenju. Það er bara svona ákveðin hefð þjó honum. Já. Að standa sig. Hann hefur held ég ekki fengið einhvern fyrir neðan 7 á ævinni. Nei. Það fer ekkert mikið yfir 8. Þetta snýst allt um það að vera konsistent. Já. Snýst allt um það að vera konsistent. Hér er að Blikar eitthvað spinnu. Össur kemur með eitt langan teg Mjög góða botti sem ratar ekki á hausin á Blika. en þá geta ég verður að hætta að borða þessu útsendingu. Það er ekki einhver gott. Við þurfum bara að afsaka það, við erum að standa vaktina síðan klukkan 12:30 í dag, við Glór, hungra. erum svangir. Og Arnór Daði með allt lóður eftir getur ekki búið okkur upp á samlóku. Ég verði til að senda samúðarkveðjur á hana Bryndísi G. Hér kemur boltinn fyrir. Frábær tækling. Mikið var tæklinga, það kemur skot. Það er varið. Frábærlega varið hjá Einari. Virkilega góð varsla. Mjög vel gert hjá Einari. Nú hlýtur Valdi að vera stoltur. Já. Valdi og Simmi. Já. Einari frekar nýlega byrjaðir en virkilega góða markmaður. Með við hversu stutt hversu stutt síðan það er að hann byrjaði. Já. En já, mér langar að senda bara samúðarkveðjur á Bryndísi G. Þær voru að tapa á móti Val. Það er skandall. Í toppbaráttu í 3. flokki kvenna. Já. Fyrir þá sem ekki vita voru þetta sjálfsögðu 2 bestu liðin í flestum yngri flokkum kvenna. Já. Þannig að stefnir allt í það að þetta veri alltaf í framtíðinni þau lið sem verða að berjast á topnum. Já. Sem er þetta svolítið
áhugavert að yngri flokkar Vals séu svona góðir stelpumegin af því að hjá strákunum þá bara eru þeir mjög slakari. Þeir eru afleitir. Hér er aukaspyrna verið Víkinga. Boltinn kemur inn fyrir. Þetta ratar ekki á neitt nema Blika. Andri kemur sér burt. Já, vel gert hjá honum. Þá kemur annar boltið fyrir. Einar verður eiga þennan. En Andri bjargar honum, aftur. Fín byrjun á leiknum með honum, fyrstu 10 mínúturnar hérna. Fyrstu 11. Smá eða softballskapp í gangi, nú er boltinn komin aftur niður á jörðina. Víkingar eru búin að vera betri. Já, það er í fyrst skipti bara í dag, heldur við getum sagt það að Víkingar hafi verið betri. Við kemur bolt í gegn, Óheppni hjá Alejandro. Mjög góð hugsun, en rata bara ekki á samherja. Þá er það Blikar. Reyna að byggja upp sókn, hefur ekki gengið mikið í þessum leik, en... Þeir áttu reyndar mjög gott hérna skota á mark mjög snemmi í leiknum, en eftir það hafa færi verið fá. Sævar nær að koma honum upp, Bjartur eltir. Bjartur mættur í pressuna, hann heldur áfram hlaupinu. Og þetta er hotn. Já, slög sending tilbaka. Vantaði smá við Sigurvin þarna og... Ég hef góða tilfinningur þessu hotni. Já. Ég hef trúið að við munum brjóta bölvunina. Ég held að best að fara í Breiðablik sem við fengjum úr fyrstu leikatri hafi verið hérna rétt á hann í byrjun leiksins þegar Bjartur skaut á markið hérna stuttu færi. Voru opinn að fá hann ekki inn. Þá kemur bollinn inn. Ekki alveg nóg gott touch þarna. Bollinn fer upp kantinn. Jónas mætir. Frábær lunni á Jónasi. Já, virkilega vel unnið. Nú kemur hún á Bjart. Þetta var Andri en ekki Jónas sem tók engast. Það var Bjartur. Reynir að koma lengra, það gengur ekki alveg. Það geti Víkingur búið sér til sókn. Það gerist ekki og Blikar aftur komið með boltan. Skemmtilega gert þarna. Snorri reyndi að koma honum upp á Bjart en það gekk ekki alveg upp. Jónas étur þennan í loftinu. Já, hávaxinn. Turninn sem hann er. Hann myndi ég segja sé þriði efnilegasti þjálfari okkar Blika. Á eftir hverjum? Er það eftir Róberti Laufdal og Nói Pétur Ástíðarsyni Guðnasyni? Já, það er svolítið staðan. Það er stutt í að Jónas myndi taka við af Arnóri, sem er ekki að sinna sína hana í sjötta flokknum. Nei. Sem er náttúrulega bara sérst á úrslitu sjötta flokks þegar við unnið hérna stóra móti í Vestmannum síðan 2015. Nei, og gjörsamlega hata að vinna leiki á þessum æfingabótum. Já. Ég kemur virkilega góða bolti. Sævar nær honum, nær hann að halda honum. Ekki alveg, reynir að pota hann á Bjart en það gengur ekki upp og þá getur Víkingur reynt að spila sig upp. Þeir eru með nóga mönnum frammi. Hér er Kristoffer. Reynir að koma hann lengra. Frábært tækling. Tækling hann í Elvari. Og Sævar reynir að koma hann upp. Þetta var ekki nóg góð bolti. Sævar á að geta gert betur þetta. Alejandro, flott. Virkilega frábær snúningur. Alvöru takta maður.
Reynir að halda áfram, gengur ekki alveg upp. Hrasar í ferlinu en En vel gert. snúningar var frábær. Já, vel gert fram að því. Skemmtilega gert þarna á Víkingsmönnum. Víkingum, afsakið. Og Víkingar hins hann út af. Ég byrst afsökun en ég þarf að nýta mig salernis aðstöðu. Breiðabliks. Já. Kem að verðum í spori. Þeir eru virkilega góðar, þannig að njóttu þess. Þá kemur yngastið. Langur bolti fram. Og þessi þarna er haldinn frá alveg að markinu. Það er Bjarki sem gerir þetta virkilega vel. Aron kemur í leik. Aron upp á Kristján. Þessi kemur hratt upp. Vingur búinn að byggja upp góða sókn. Vörð Breiðabliks nær að stoppa þetta áður en þetta verður alvarlegra. En hér kemur slög sending og Vingur getur þetta að halda á sókninu sinni. Það kemur önnur slög sending þess að það er Víkingsmegin. Og hafa boltan komið fram. Það er Bjartur sem reynir að taka hann á kassan. Virkilega vel gert hjá Bjarti sem nær að halda boltanum. Bjarti kemur nú Alejandro og ég held mjög að þetta sé rangstæða. Það er flaggið er komið upp. Samir ætlar að geta flauta. Jú, þarna kemur flautan. Þetta er rangstæða. Hálrétt ákvörðun held ég bara hjá línuverðinum. Það reynir Víkingur svolítið að spila á milli sín. Og Víkingur komin í leik. Hann reynar að spila hann yfir, en þetta er vel unnið hjá Hötta. Og það kemur bolti upp á Bjart. Bjartur nær ekki að halda honum. Vel gert þarna hjá Víkingsmannum. Sami dæmi brot. Lítið á þetta kannski en ekki dránt svo sem. Róbert minn, hvernig gengur? Bara mjög bröðsilega. Bara mjög bröðsilega segir hann. Góðan og gleðilegan. Það sæll ertu. Víkingur ná að gera lítið úr þessar aukaspyrnu. Blikar hins vegar ekki ná að halda boltanum á vel, sem er svona svolítið þveröfugt það sem við sáum hjá hinu tveimur liðunum. Það sem að þeir héldu boltanum mun betur heldur en Víkingur, en hér sjáum við akkúrat öfugt að Víkingur er að halda boltanum mun betur en Blikar. Það var Sævar. Skemmtilega gert, nær hann á honum aftur. Nei, það gerir hann ekki. Og hér er Kristján. Kemur honum upp, en ekkert nær að gerast þannig á sóknarlínu. Og Jónas veit langan fram, sem Bóti eldir. Já. Bóti kominn aftur í manninu þarna. Flott pressa. Þessi bolti fyrir út af, það eru Víkingur smá. Vel stíð inn í þarna. En eins og nær var ekki alveg að halda í hann. Þarna á einhver að vera mættir. Það á ekki að vera svona auðvelt fyrir Víkingana að herði, alvöru harka. En já, við uppspilið þá er alltaf hægt að finna djúpa miðjumanninn hjá Víkingum sem á ekki að... Nei, það er spurning hvort að miðjumennirnir tveir hjá Breiðablik eru ekki
það er náttúrulega þessi yfirtala sem að Víkingur er að reyna að mynda inn á völlinum með því að vera með tígulmiðju. Það er spurning hvort að Blikastrákarnir veit ekki alveg hvernig að díla við Nei. við þessa miðju. Hinn tvö liðin á að díla við þetta og yfirbyrðinir sáust. Já. Og þá sérstaklega á kantinum. Við sáum mikið, við sáum bæði hvernig Dagur var mikið nýttur og Ágúst og Jón Þór í leikjónum undan. Já. Hér er boltan að spila aftur niður á Einar. Einar nær að koma honum frá sér. En það er áhugavert að sjá að... Hættulegt, þetta er hættulegt. Og Jónas keimur þessu frá. Virkilega vel gert. Nær að koma sér fyrir þetta. Rétt svo í tæka tíð. Hefði líka getað brotið á sér þarna, en það hefði ekki verið nógu varkár. Þannig að virkilega vel gert hjá hann. Það var Bjartur sem hoppar upp í þetta. Hann nær honum eins og það ekki. En já, það er mjög áhugavert að sjá að Blikar sér spila 4-4-2. Fyrst að það hefur ekki gerst, held ég bara, ever. Nei. Það er ekkert sem Blikar elskar meira en gott 4-3-3. Í yngri flokkunum allavega. Já, svo sannarlega. Þótt að meistaraflokkurinn hefur verið að Já, vinna með aðeins öðru uppstillingu. mér finnst ekki líklegt að við séum að fara í 3-6-1 á næstunni. Nei, það er fyrir lengra komna. Þessu svo fjarar út til Blikum. Það geti kannski líka verið partur á vandamálinu af hverju Blikastrákarnir eiga svona erfitt með það að díla við þessa tígulmiðju hjá Víkingum af því að Þeir eru 4-2. já, sem er ekki rosalega góð tölfræði. Og það er spurning hvort að sú breyting var gerð í gamla góða 4-3-3 í hálfleik. Hvort að Valdi og Smári þjálfarar ákveða að breyta þessu. Þessi innísending fer bara beint út af. Þá kemur langur bolti fram. Flott móttaka. Já. Sævar reynir að koma sér í hann. Gera það ekki en. Og Blikan á að færa sér fram á völlinn. Já. Skemmtilega gert þarna hjá Bjarti. Og ákemur inn í sendingi frá Frábær bolti. Sævari. Já, bara engin mættur á fjær, þar sem að Bjartur var úr stöðu. Alejandro hefði kannski mátt Staðsetja sig betur. Já, vera aðeins aftar. Og það hefði líka eitthvað bara, kantmaðurinn hinum meginn hefði mátt mæta á fjær. Ára Einar. Einar kemur nú með miðuna. Skemmtilegur snúningur þarna. Frábær snúningur. Einfalt spila markmanninn. Einar hins vegar í óþægilegri stöðu og þarf að negla hann fram en það ratar á Víkingsmann. Hér halda hann það ekki of lengi, þess að Blikar eru komið strax aftur með það. En já, það er nokkuð augljóst að Blikar þurfa að breyta eitthvað til í hálfleika því að Víkingar bara eiga miðsvæðið. Já. Og það er svona áhugavert sko að breyta taktíkinni fyrir þennan leik í 4-4-2 þegar að 4-3-3 hefur verið að ganga rosalega vel gegn þessari tígulmiðju Víkinga. Já. En það eru 10 mínútur eftir að þessum fyrirhálfleik. Það geta bæði lið nælt sér í eitt mark eða svo. Jú. En að öðru, hvort sér þú Blika að Val verið Íslandsmeistari í sumar? Fyrst að þetta eru tvö líklegustu liðin. Já, og í báðum deildum, bæði karla og kvenna. Já. Ég tel að Blikastelpunum muni taka þetta þeim megin og svo held ég að strákarnir í Val muni hafa yfirhöndina kalla megin. Þrátt fyrir meiðsli hans Tryggva? Já, ég held að þau sé ekki nóg til þess að draga niður bara öll hinn gæðin sem að Valur er með. Ég treysti Árna Vill til að leyfa mér og öðrum
Blikum nær og fer að dreyma. Já. Er þið frábærlega gert hjá Alejandro. Virkilega vel gert. Frábærlega gert! Það kemur sér í skottfæri. One! Og það er markspinna. Virkilega skemmtilega taktar hjá Alejandro. Bara ekki alveg nóg, Bara óheppinn. já, heppinn með skotið. Arnór, hvort er þú Breiðablik eða Valur í sumar? Hann segir Breiðablik, kalla og kvenna. Það er Fernan, bara. Það er Fernan. Ála Blikum með boltan. Þeir eru að færa hann vel. Ekki alveg nógu góð sending þarna. Það var, ég veit ekki alveg hver hugsunin á baka þarna var einmitt. Jónas með stutt á sendingu. Ekki alveg nógu góð tilhörn þarna hjá miðjumanni Blika. Ég er ekki alveg viss hvor miðjumaður þetta er. Jónas rétt. Þetta er svo frábærlega gert hjá Jónasi. Ef einhverjum á þjálfurum Blikum er að horfa þá vona ég bara að þeir sjá það sama við. Já, ég held að þeir muni gera það, annars... Jónas er ekki með að stíga feilspor í þessum leik. Nei, það er bara þannig. Þarna hefði nú reyndamátt spila hún niður. Treyst Einari. Já, af því að Einar hefur verið að spila vel bara í löpunum í þessum leik. En hreinsunin er svo sem ekki röng ákvörðun. Hér komast Víkingar í gegn. Og hver er mættur? Engin annar en Jónas. Og það er Hafsteinn. Hann reynir að koma fram. Víkingar gengur bröðslega að halda honum. Þeir reyna að ná skot á mark en það er Jónas sem er mættur fyrir enn og aftur. Við erum bara að endurtaka okkur hérna. Já. Maðurinn fekk á þetta fyrsta mark í byrjun leiks. Hugsaði, ég gjörsamlega hata að hafa mörk. Hann fattaði það bara. Hann fattaði það. Bara, þetta er ekki góð tilfinning. Og sagði bara, ekki aftur. Hann var að skella í lás. Já. Það mun enda hann bara Einar með biðjan að hleypa einum í gegn svo hann fá eitthvað að gera. Svo hann sofni ekki. Já. Virkilega vel spilað hérna hjá Víking. Það er rángstæða. Það er rángstæða. Bjartur Klausen á líðinni. Nei, allt á hreinu. Einn af okkur efnilegustu dómurum. Já, það held ég. Þegar eins og allir vita, þá er eiginlega allt efnið í fífunni. Jú. Enda nóg pláss fyrir það þar. Ég er náttúrulega með menn allstaðar og mínir menn í KSÍ hafa verið að kalla hann Bjartur Klattenburg. Já. Frábær bolti. Vá! Virkilega góða bolti. Og Sævar kemur honum á engan. Hafstendin hefði svona mögulega geta gert betur hérna að reyna að hoppa upp í hann. Þessi er hreinsað innkast af höfðun á manni sem situr hann á bekknum líka. Já. Flott sending. Bjartur komin eitt í gegn. Hvað gerir Bjartur? Og Bjart. Hann rennur rétt frá Það er markinu. framhjá. Ertu ekki að grínast? Hann hefur ekki verið glaður með þetta. Þetta eru færi sem þarf að klára. Já, svo mikið er víst. Og það er hálfleikur. Og þá flautar Það flautar sami til hálfleiks. Já, það er 1-0 fyrir Víking. Þetta er í fyrsta skipti sem þeir eru yfir í hálfleik. Og enda hafa þeir bara verið betri. Allir þessi leikir hafa svolítið farið bara eftir. Já, þetta er alltaf eftir bókinni. Já. Við komum aftur að vörmu spori. Jú.
Já, kæru áhorfendur, verið velkomin aftur niður í Fífu. Það er 1-0 í hálfleik fyrir Víkingum, gestunum. Við fengum hérna sendar í hálfleik frá honum Valdimari Valdimarssyni, þjálfara Breiðabliks, nokkra taktiska breytingar og þetta er svolítið einmitt það sem ég héldum. Að liði breytti úr 4-4-2 og yfir í 4-3-3. Breytingarnar eru þær að Bjartur er núna komin niður í vinstri bakvörð, það var að sjálfsögðu fram með hann. Hörður og Jónas eru í hjarta varnarinnar, hægra megin er Andri. Nú, fyrirgefðu, þetta er Bjartur Klaus en ekki Bjartur Bragi sem er í vinstri bakvörðið, þannig að það eru tveir sem heita Bjartur í þessu liði. Þetta er hinn Bjarturinn, ég var ekki búinn að sjá það. Djúpur á miðju er Chris, fyrir framan hann eru Snorri og Bjarki. Hægra megin er Sævar ennþá, Össur er komið fram og hann Arnar, hann verður vinstra megin. Þannig að þeir hafa breytt í 4-3-3 eins og ég og Róbert tölum hérna í fyrri hálfleik. Þá ætti Samir að fara að flauta síðari hálfleik á og við fáum hérna 30 mínútur í viðbót af fótbolta. Hér sjáum við línuverðin sprettandi við allan völlin. Siggi til í þetta. Og þá flautar Samir þetta á stað. Þá erum við komnir í gang. Róbert hérna hefur enn og aftur þurft að taka sér pásu. En hann getur ekki lifað á þess að borða á hálftímafresti. Skemmtilegt taktur á Sævari. Hann kemur boltanum upp. Við sjáum strax að það eru mikla breytingar á upplegginu hjá Breiðablik og hvernig þeir spila í 4-3-3 miðað við 4-4-2. Nú er Víkingur með boltan. Harkaleg öxl í öxl þarna. Víkingur eiga engasti. Skemmtilega gert. Víkingur reyna að spila upp kantinn. Hann hefði nú getað náð þessum bolta þarna. Ég sá ekki alveg hver þetta var en hann gerði það ekki. Svo verðum að bara halda áfram frekar heldur en að hætta með díun og segja en Já, ég er búinn að fá hérna virkilega áhugaverða fréttir frá hún Róberti Laufdal. Það eru svo sem koma kannski ekki öllum fótboltaáhugamönnum á óvart en Hansi Flick, þjálfari Bayern München, mun taka við þýska landsliðinu eftir tímabilið á Joachim Löw sem er að hætta eftir þó nokkur ár. Hann skilaði heima sjálfsögðu heimsmeistaratitlinum árið 2014 en verður ekki mikið lengur með félagið með landslið. Hér eina Víkingatilraun á því að færa boltan yfir en það er bara Bjartur Klausen sem er mættur í hennar bolta. En hér eru Víkingar aftur að fara niður og aftur er Bjartur mættur. Arnar með svona hann út af. Hér er langur bolti fram. Einar reynir að koma upp eftir miðjunni, það sem er laus maður, bara hárrétt ákvörðun hjá honum. Þótt að það sé oftast ekki mælt með að róla upp miðjuna, það var það bara hárrétt þarna. Líka missa eins og að boltan. Hér er smávegis stress, ekki alveg nógu góð talandi á milli blikamanna þarna. Hér er Bjartur inn á miðju. Ennþá vesen, Arnar kemur niður á Bjart. Bjartur er rétt nær að halda honum inn á. Hér er Chris, hann nær ekki að halda við boltan. Og fyrir boltin langt fram. Og það er bara mjög þægilegur bolti fyrir Einar að taka upp. Og hann róar aðeins leikinn. Þá spilar Einar á honum. Hann er þar enda.
Komið margblessi og sæl, ég mættir aftur. Skýri mitt var frábært, frákvæmsama. Það er nú gott. Gott að það verið frábært, Róbert minn. Ég er samt ekki alveg ennþá 100% viss að það heyrist í þér. Arnór, heyrist í með þér? Já, þá treysti því. Æ, mér finnst það hljóða bara eitthvað skringilega í heyrnartólunum mínum. Það er ángstöða. Þeir fara ángstöðuna. Það er frábær helsending. Já, en ég held að það verið hár rétt hjá honum. En við, þú mætti kannski... Frábær helsending hjá Bjarka. Varnamanni. Við höfum með bolta fram, hann fer ekki á samherja. Og hér kemur boltinn fyrir, ég er eiginlega alveg sem þetta að vera rángstæða. Siggi heldur samt flagginu sinni niðri, áfram heldur leikurinn. Blikarinn á líka boltanum, þannig að þetta var lítil áhrif á allt saman. Andri reynir að koma hann á miðuna, en já, þetta var rosalega tæft. Þessu reynir að koma nú ára á vendinn, en það er Víkingsmaður mættur alveg ofan í hann. Víkingur. Afsakaðu, það er Víkingur mættur alveg ofan í hann. Frábær bolti. Virkilega góð bolti. En því miður ángstöða. Já. Það er bara hárréttur dómur. Hér er það Bjartur. Finnur engan á miðunni. Líka bara vanta allar á miðuna. Það komur boltinn fyrir en Einar ætti að vera frekar öruggur með hann. Hann kemur honum. Finnur Arnar sem er. Nær ekki að halda honum en Bjartur nær hins vegar að redda þessu. Arnar kom hann aftur með boltan. Þá er það Össur. Össur tekur vel mann. Þetta frábærlega. Virkilega vel gert. Næra að halda honum innan liðsins. Það kemur rangur bolt í gegn. Vá, þetta er virkilega vel gert. Þetta er stór hættulega færi. Össur bara passa sig að vera ekki rángstæður sem hann er. Kolrángstæður. Og það er ekki mark. Össur hefði getað passað miklu betur hafna. Já. Gull tækifæri til að jafna metin. Já. Af því hann þurfti ekki að vera svona framalega. Hann hefði annars alveg fengið boltan ef hann hefði bara beðið allar rólegur fyrir aftan boltamannin. Algjörlega. Hér er Bjartur, nær að skalla þennan, vel gert. Það var Arnar. Arnar reynir að halda hann sjálfur, hann ætti miklu frekar bara að spila niður, fær brotið eins og þar. En þá eru það sjálfsögur stóru leikirnir á Englandi byrjaðir, bæði er Chelsea Manchester City núna, hann hefur greinilega ekki byrjað, en hann ætti að vera að byrja núna. Og svo sjálfsögðu leikur Colchester og Wolves líka. sem er virkilega stór slagur í botnbaráttu League 2. Það sem að Wolves byrjuðu tímabili sterkt, voru ósigrar í fyrstu 12 leikjunum. Já, og voru í held ég alveg, komnir upp í 7. sæti meira sér sko, sem er umspilsæti í League 2. En eftir það hefur þetta bara verið á niðurleið, sem er leiðinlegt fyrir okkur Wolves og stuðningsmenn. Og þjálfari rekinn og... Já. Og það hafa bara ekkert fundið sitt ról. Og svo líka mistu þeir sinn besta mann, hann Elijah Adebayo, sem hefur verið að gera... Já, sem var keyptur til Wednesday. Já. Nei, það var ekki... Hann var keyptur til... Ég man ekki hvað liðs, en hann er að gera frábæra hluti þar. En hér sjáum við fína sóknarblikum. Hann er Össur sem kemur honum út. Getur fengið hann aftur. Yes! Hvað nú? Össur í smáveðisvesinni, missir hann. Nær ekki að halda honum. Hér er Bjartur nær hann boltanum, já.
Fara hann aftur. Og reynir erfið að senda ykkur, hann frekar bara að koma hann lengra út þarna. Á hann hérna Bjarka. Hér er Einar. Einar kemur hann burt. Bjartur komur langt út úr stöðu. Og vel gert þarna. Jú, hvað er ég að Já, byrla? Chris. Elijah Adebayo var augljóslega keyptur til Luton. Já. Og hefur verið að gera mjög góða hluti þar. Stórfýll leikmaður. Rétt dæmt hjá Samir. Já. Ég held að það sé ekkert þetta neitt af því. Einn mesti fengur í klúbnum, hann Samir okkar. Já. Og er ennþá inn í klúbbnum. Þjálfa 7. flokk, með mér. Og síðan er hann líka duglegur í 8. Já. Byggja upp þessi yngstu. Það er skiptir máli. Börnin eru framtíðin. Jú. Frábærlega Ég kemur bótt í gegn. Er þetta rángstæða? Nei. Frábærlega. Virkilega. Flott og mikið að varsla. Þetta er að sjálfsögða Aron Máni og við erum að sjá það að það eru svolítið víkingsmarkmennindi bara í allan dag sem að hafa verið stjórnstjörnir liðsins. Þótt að þessi markmaður byrja ekki að jóða eins og hinni tveir. Össur með frábæra takta og geggja það sendi ekki í gegn. Það var bara ekki nóg til að koma fram í honum Aroni. Ég kemur bolt inn í. Bolti verið teig, það er skot. Rétt fyrir að hafa markið, virkilega skemmtilegt skot. Já, vel tekið á kassan hana. Fínasta skot. Það ætla Víkingar að gera skiptingu, það er Naggi sem kemur út af og ásamt honum Kolbeini. Og í staðinn þá koma þeir Sjonni og Davíð inn á. Og þeir fá hérna strámkæðilega 20 mínútur. Þá getur leikurinn hafist aftur. Hann spilar hann bara stutt. Vel gert þarna. Og getur Blikar sótt. Flott sending þarna. Arnar kemur með skot en þetta er varið með tánni af Aroni. Boltinn er þá í leik. Hann fyrir út af. Sami segir markspinna. Ef Sami segir markspinna þá býst ég að þetta sé bara markspinna. Já, Arnar kvartaði eitthvað þarna en ég er ekkert viss að það hafi verið verðskulda að kvarta þar. Ég er svona dómi. Ég kemur langur bolti fram. Upp á líklega Davíð eða Sjonna. Annarkor varnarmaðurinn, mér syns það að vera Sjonni. Chris er búinn að vera ryksuga á miðjunni síðan hann var ferðið þangað. Já. Hann er allstaðar. Já, það er hefur verið mikilvæg breyting og svo taktísku breytingar sem að Breiðablik gerði í hálfleik hafa skilað sér miklu. Þannig að þeir hafa núna verið betri aðilinn í síðara hálfleik. Jú. Það er oft þannig að miðjumenn sem heita Kristoffer eru oftast með gæði. Kemur langur bolti hérna yfir. Blikarnir ekki að halda honum inn á. Hér er langur bolti fram, en það er Jónas sem er öruggur þarna. Kemur hann yfir á Chris. Chris kemur hann niður. Ég vona bara fyrir Yfir á Bjart. hönd Jónasar að Lúli við 15 þjálfari sé að horfa. Hann allan að og vonandi líka bara hérna Tryggvi og Gummi og Valdi og Smári sem eru hérna á hliðarlínunni. Ekki Tryggvi og Gummi en Valdi og Smári er það. Af því eftir þennan leik þá held ég að hann verðskuldi alveg tilkalli í B2. Algjörlega. Og það er náttúrulega ekki of seint til að kalla hann í þann leik. Hann er á morgun. Já. Góð endurhæfingu Jónas ætti að vera tilbúinn. Já. Jónas er old faithful. Það er alltaf hægt að treysta hann. Já. Hann er á gamla skólanum. Já. Einn af þeim síðustu þaðan. Já, þeir eru ekki margir eftir. Gamli skólinn er orðinn lítill skóli, en hann er einn þeirra. Frábær sókn. Virkilega vel gert og Össur getur jafnað þetta. En enn og aftur vel Aron.
Ver og vel. Þvílíkur leikur sem sá maður er að eiga hérna. Gjörsamlega heldur Víkingum inn í þessum leik. Já. Og heldur í þeirri stöð að fá 3 stig úr honum. Já. Nói, getur þú sagt mér hverjir eru svona frægustu stuðningsmenn með Víkinga á Íslandi? Frægustu. Stuðningsmenn. Það er sjálfsögðu meðan Tómas Þór Þórðarsson sem er aðalmaðurinn á Símanum Sport. Jú. Annars þekki ég voða að fá það. Ég verði að viðurkenna það. Einn af þeim frægustu er, ákveður til þér. En það er að Siggi Hlöð. Já. Útvarpsmaður á Bylgjunni. Mikill meistari. Alvöru meistari. Og góðvinur okkar. Ég með nokkuð bolti fram. Þetta er vel spilað. Þetta er að Sjóni. Reyna að spila hérna upp hægra megin en það gengur ekki upp. Og Blikar fá innkast. Það eru 20 mínútur eftir. Það er nægutími fyrir bæði lið til þess að annarkvort tryggja sér sigurinn eða jafna og vinna. Já, fyrirgeðu korter eftir. Þetta eru sjálfsögðu 5 mínútur styttir hálfleikar. Og Reyna mættur. Einar eru öruggir í löpunum. Já. Simmi og Valdi ætti að vera ánægð með það. Já, og við höfum séð það bara í öllum leikjunum myndi ég að segja hjá bara flestum markmönnum að það var ekkert verið neitt vesen í löpunum. Nei. Sem er góð sviti fyrir framtíð okkar Íslendinga. Já. Og fólk talar oft það að það sé neikvætt að vera af nýja skólanum en sem markmaður þá viltu vera af nýja skólanum. Þú vilt ekki vera gamli feiti markmaðurinn sko. Nei, alls ekki. Þú vilt geta hreiftið af einhverju viti. Ég vil samt hrósa Sigga á línunni. Hann er að standa sig með príði. Já. Talandi gamla skólan. Hér er slök sending, Víkingarna ekki að halda honum og nú geta Blikar að spila sig upp. Bjarki finnur Snorra. Hann er ekki alveg að halda honum. Þá getur Víkingur sótt. En Blikarna á honum fljótt aftur. Blikar eru náttúrulega flottir í þessi seinni hálfleik. Óöfnir eru ekki að skora. Já. Og sýnið þetta að mögulega bara 4-3-3 er bara besta uppstillingin. Já. Erum við búin að fullkomna fótboltann? Með 4-3-3. Langur bolti fram. Sýnist nú lítið við fara að vera úr þessu. Nei, heyrðu, þeir ná að halda honum inn á en þetta er bara fer í Einar og engan annan. Það var þarna mættu vel gert þarna. Þetta gekk ekki alveg upp hann hjá Snorra. Það fara þessir hann. Spilar á Bjarka. Þetta er Snorri. Nú. Ég afsaka það. Þetta er Bjarki. Ég er alls ekki góð með nöfn. Líklegast bara sá versti bara á allan á mjög stóru svæði með það að muna nöfn. Það kemur langi bolti fram. Eitthvað sem ég Valdi og Smári eru ekki sátti með. Langa bolta fram. Nei. Þeir vilja sjá boltan í jörðinni. Já. Eins og allir Blikarna eru og fer. Já. En þetta var kannski meira bara hreinsun heldur en eitthvað tilraun á bolta. Fannst mér allan. Ef þetta var bolti fram þá var allan mjög lítil hugsun á bak við það. Ingu fær hann yfir. Pláss til að snúa. Hann gerir það. Hann nær ekki komin fram á framherjana. Það eru 2 mættir hérna í andlitið á herðið en hann reddar þessu mjög vel. Andri leyfir að renna út af.
Fín pressaðan á blikunum. Erfið sendingarna en skemmtileg pæling. Víkingur heldur á boltanum. Og þeir ákveða að róa þetta eins niður. Flott pressa. Virkilega góð pressa. Vel gert í Össuri, þótt hann á ekki boltanum. Þá eru Blikar með hann núna. Að skipta honum yfir væri mjög sterkt núna. Arnar þarf samt að halda sér réttum. Já. Þá kemur boltinn fyrir. Frábært. Og þá var Arnar mættur. Aron er rétt svo að setja hendurnar í hann og hægja á boltanum nóg fyrir annan varnarmanna til að koma og pika boltan upp. Og hreinsa í burtu. Blikar eiga. Þetta er ósængjarnt. Já, þetta var alveg á tæpasta vægi. Þetta er fyrst skiptið þar sem við sjáum stöðu í leik ekki vera eftir bókunum. Þessi leikur ætti bara að vera 1-1, ef ekki meira. Víkingar hafa ekki skapað sér neitt eftir markið. Nei. Jónas. Það er Bjartur. Þið finnur Bjarka Óðni. Reyna þrýningarspil Bjartur og Bjarki, það gengur ekki. Það eru Víkingur með hann. Skemmtilegi tilburðir. Svolítil heppni að segja hana hjá Colin, hann missir boltan fljótlega. Og Ríksugan vinnur boltan að venju. Það er gott að vera með góðan Ríksu. Já, þetta er okkar makkar Lili. Já. Það hefur heyrst á mörgum stöðum í Smáranum. Fólk er að tala um Chris sem hinn íslenska Makalele. Það fer ekki ekkert á milli mála. Nei. Maður þarf ekkert að rýna djúpt í fótboltan til að sjá það. Nei, maður þarf ekkert mikið að vita um fræðin bara til þess að sjá það að þetta er hinn íslenski Makalele. Og hér ná Víkingar að halda honum inn á. Ég sá ekki alveg hvað gerðist þetta. Svalirnar eru fyrir okkur. Samin er allan ásáttur en það kemur þá snögg skipting. Og við fáum Bjart inn á í stað Jónas. Jónas lappar út af og Bjartur kemur inn á. Þetta er óskiljanlega ákvörðun. Jónas hefur alveg gert tilkall til þess að vera maður leiksins og ég myndi segja að hann hafi verið maður leiksins hjá Blikum fyrir utan Mögur og Össur sem hefur hlaupið hérna eins og ég veit ekki hvað. Ég ætla samt að hendi þess á Jónas sem mannleiks hjá Blikum en maðurleiksins í leiknum er náttúrulega bara Aron Máni. Það er ekki flóknara en það. Hann ver og ver. Já. Og ef hann nær að halda hreinu þá myndi ég segja það bara að þetta sé með betri framhaldstöðum dagsins eiginlega. Já. Og fær velun í boði Arnór Staða. Já. Arnór býður örugglega á eitthvað fallegan stað út að borða. Hér er Chris. Chris er með opsjuna. Víkingsmaður nær að komast fyrir hann. Víkingur nær að komast fyrir hann. Ég afsaka þetta. Einn daginn þá mun ég læra þetta. Einn daginn. En bara einn daginn. Hér er Víkingur með boltan. Þetta er vel gert hjá Víkingum. Mjög vel gert. Þeir eru með nóg af mönnum hana. Nú verða þær að nýta. Það kemur skot. En mjög auðveldur bolti fyrir Einar að verja. Þessi bolti skoppar yfir Breiðabliksmann. Ég kemur skot sem fer langt framjá. Það var lítið að fara að gerast þarna. Gaman að sjá Valda vera komin á línuna. Já. Það er maður sem myndi deyja fyrir sinn klúbb. Já. Jafnblátt að viti að þetta er ekki gott fyrir hnén á honum. Þá gerir hann þetta samt. Alvöru hetja. Og það er verið að segja Bjarti að fara út af. Já. Nú er ég forvitin. Hvað gæti hann hafa sagt við Samir? Það er mjög góð spurning. En Sami bara henta hann út af. Þetta er mjög, mjög sérstakt. Já. Góða fréttir fyrir Blika samt. Bóti er komin inn á. Hann var líklegur í fyrri hálfleik. Þannig að ég trúi því alveg að hann geti orðið líklegur í seinni hérna. Ef hann ekki verið tekinn út í hálfleik verið staðan mest líklega 1-1. Hann veit hvað markið er. Hann geti alveg vel verið. Þetta er flott uppspil á Blikum. Mjög svo. Það reynir erfiða sendingu. Snorri ekki alveg að fylgjast með.
Chris reynir líka sendingu að þess að tala við hann sem kannski líka vissuleitu honum að kenna. Hér eru Víkingar með fullt af mönnum, nálægt tegnum. Hér kemur skotið. Vel varið. Virkilega vel gert hjá Einari. Heldur þessum örugglega. Og er búinn að lesa þetta. Já, það voru 5,5 mínútur eftir. Og ef að Blikar ætla að næla sér í sigur, þá verður fyrsta markið að koma frekar fljótt. Annars verða þær að sætta sig við tapið eða jafntefli. Flotti taktur að Bjarka en óöppinn. Það er ekki að komast alveg í gegn. Það var það Bjartur, 1 á 1. Þetta er bara hárrétt. Þetta var mjög greinlegt brot. Bjartur fyrr bara beint í líkamann á Agnari og klára aukaspyrna. Og Agnar er skipt út af. Þegar 4,5 mínútur eftir þessu leik. Staðan er þá 1 mark Víkinga gegn 0. Og það er Pálmið sem tekur þessa aukaspyrnu. Lyftir hún á teginn. Flottur bolti. Það eru menn mættir fyrir hann en það er enginn sem að tekur hann fyrir hann að kemur skot. Fjær. Tækling hjá Bjarti. Já. Vel gert, örugt. Gleiði sér og bjargaði mest líklega marki. Já, ég held að það sé ekkert ólíklegt. En hér fá Víkingar annað horn. Staðan er ekki farin að líta vel út fyrir Blika að reyna að jafna að koma sér En af inn. einhver ástæða þá skilja Víkingar Blikan eftir 2-1 tilbaka. Já, það er dálítið lífisjón. Og einhver annarkvort varnarmaður eða markmaðurinn hefði átt að kalla eitthvað tilbaka í þessu tilfelli. Að þegar núna sjáum við hraðaupphlaup þar sem að þeir eru 2 á 1. Já. En hins vegar er þetta stoppað virkilega vel af, mér sýnst þetta að vera Davíð. Fínt spil sem Bjartur stoppar hins vegar. Grjótharður. Og það liggur maður hjá Víkingum, hann er reynda staðinn upp. Já, Samir hefur ekki tekið eftir því. En hann er eitthvað kvalinn. Já, heldur það áfram. Enn önnur meiðsli sem við sjáum hérna í dag, bara í þessum æfingarleikjum. Það er spurning hvort að það átt að æfa aðeins meira áður en að færi var í það að spila full on leiki. Við Blikarnir tókum eina æfingu. Já, eins og flest lið hefði átt að gera. Það var kannski 1 eða 2 æfingar sem liðin hefði getað tekið áður en að þessi leikir voru. Samkvæmt sóttvarnareglum allavega. En það gleður mig að tilkynna að Walsall er komið yfir gegn Colchester sem að ég og mínir og þeir 50 eitthvað aðrir Walsall menn á Íslandi eru mjög glaðir með. En þá fá Víkingar aukaspyrnu. Það er bara skot. En Einar þægilegur þarna í appelsingula vestinu. Það sem að Breiðabliksbúningurinn er að sjálfsögðu vínrauður. Eins og Víkingstreyjan. Nei, Víkingstreyjan er reyndar ekki vínrauð. Það er lygi hjá mér. Það voru Víkingar bara að halda boltanum. Erfitt að skora þegar hitt liðið með boltan. Og þá reyna Blikar að mynda eina sókn. Það er 1 mínúta og 10 sekúndur eftir. Það er ekki mikið sem þeir geta gert. Ef þeir ná ekki boltan núna og ná ekki að búa sér til sókn núna. En þá er Alejandro farin á sprettin.
Kemur geggjaðan bolta fram. Pirlo bara á hægri kantinum. Já, eins og var það Víkingur sem komst fyrstur í boltan en hér er hotspinna á loka mínútunni. 54 sekundur eftir á klukkunni. Það eru allir inni. Allir nema einn varnarmaður og svo Einar. Og þá kemur Boltinn fyrir gegnum allan pakkan en Blikar eins og ennþá með hann. Ekki nógu góð sending hérna hjá þessari. Það eru 29 sekundur eftir. Chris ber boltan upp. Chris verður að vera fljótur að fyrir sér möguleika. Vel gert hjá Chris. Flott sending. Næst Snorra komum og var. Snorri fyrir, já. Virkilega vel gert og þá er Alejandro inn í. Með bolta. Myndi nú ekki segja það. Þessi fer beint í hliðanettið. Þá er klukkan runnin út. Það er spurning hvort að Samir ætla að leyfa honum að taka útsparki á flautu svo af. Nei, hann ætla bara að leyfa leiknum að halda áfram. Það er spurning eftir hverju hann er að bíða. Einar komið langt fram. Sparkar honum yfir fremstu menn Víkinga og öftustu menn Blika. Hér kemur slök sending hjá Bjarti sem að fer beinustilega út af og þá flautur. Víkingar sigra gegn gangi leiksins. Já, ég held að það sé algjörlega rétt að segja það að allan í síðari hálfleik þá hafi Blika verið betri. Þessi 15 víkingar sem mættu hingað í dag geta farið á kottan og þakka Aroni Mána. Já, sem er bara klárlega maður leiksins. Já. Og bara maður dagsins mögulega sko. Maður dagsins. Já, það er samt erfitt að taka það af Benóni Breka Andréssyni sem skoraði 4 mörk. Já. En þá er þetta komið að lokum hjá okkur í dag eftir þessa 3 leiki sem ég og Róbert Laufdal höfum staðið vaktina á. Þá er bara komið tími til að þakka fyrir sig en við verðum mættir aftur á morgun. Já. Snemma með leiki Breiðabliks og Þróttar. Já, þetta er sem við kallum Paleinaslagurinn. Já. Hann er að sjálfsögðu næstleikjasti leikmaður Þróttar og er núna aðþjálfari annars flokks Breiðabliks. Já. En við þökkum þá fyrir okkur hér í dag. Já, við gerum það.